مجموعات خبراء التقنية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعي منظومة خبراء التقنية عبر كافة المنصات، وحياكم الله جميعا معنا في هذه الليلة المميزة التي يسعدنا أن نستضيف فيها أحد القائمين على تطبيق ونظارة انفيجن الذكية. ربما تكونون جميعا قد اطلعتم على الإعلان الذي تداولناه عبر منصات التواصل الاجتماعي، وربما يكون قد فاتكم الإعلان وتستمعون حاليا إلى تسجيل لهذا اللقاء. فحياكم الله أينما كنتم، ستتعرفون على الكثير حول انفيجن في خلال هذا اللقاء. سيكون معنا السيد كارثك، وهو أحد المطورين العاملين على التطبيق، وهو أحد المؤسسين للشركة. سنتواصل معه وسنستمع إليه. سيكون اللقاء باللغة الإنجليزية، ولكنكم ستسمعون إلى ترجمة لحظة بلحظة إلى كل ما يتم طرحه. سيكون أيضا هناك فرصة لأصدقائنا الحضور لطرح أسئلتهم عبر الدردشة الكتابية، وفي ختام اللقاء سوف تتاح الفرصة أيضا لطرح الأسئلة والمداخلات الصوتية على أن تكون مقتضبة بالقدر الممكن نظرا لضيق الوقت. أهلا بكم جميعا وحياكم الله معنا، ولنبدأ اللقاء. Mr. Karthik, it's our pleasure to meet you today and to listen to all what you have achieved during 2020. I know it has been a very tough year to many, but you guys at Envision have been busy as well, like refining features and adding new features and surprising the world with a new smart glasses for the blind. We would like to know all about this. So the floor is yours, and let's listen to what you have to say, and then we will have some more time for questions from our audience. All right. To start with, I'm incredibly happy to be here amongst all of you to be able أنا to talk about all the things that Envision has been working on in this year. أنا سعيد جدا إني أكون متواجد معكم اليوم لأتحدث عن كل ما أنجزته انفيجن خلال 2020. I'll start with talking about all the developments that have happened to the Envision app, and then I will سوف talk about the glasses. سوف أبدأ بالحديث عن كل التطويرات التي شهدها تطبيق انفيجن خلال الفترة الأخيرة، ثم سأتحدث عن نظارات انفيجن الذكية. So the Envision app, like a lot of you probably are already familiar with. It is an app that can offer different kinds of recognition options for people by taking images. أتصور أنكم جميعا تعرفون الكثير عن تطبيق انفيجن الذي يتيح للمستخدمين المكفوفين التقاط الصورة والتعرف على ما بداخلها من كائنات أو نصوص. It can do things like the recognition of a text or a description of a scene, or help you to find objects, or help you to find faces of people around you. يمكن للتطبيق أن ينجز مهاما مثل التعرف على النص الموجود داخل الصورة، أو التعرف على منظر طبيعي معين، أو اكتشاف الوجوه داخل صورة ما وغير ذلك. But in this year, a big focus for Envision was specifically on improving the recognition of the text, a functionality of the app. ولكن هذا العام ركزنا جهودنا في تطوير التطبيق على تحسين خاصية اكتشاف النصوص وآلية عملها داخل التطبيق. And we did that because we know that that is a very important feature for a lot of our users, and we know that that's what they're using in the app the most. So we decided to put all the efforts on that in this year.
توجهنا لذلك اعتبارا أو توجها من أن هذه الميزة، ميزة التعرف على النصوص، هي الميزة الأكثر استخداما والأكثر أهمية لكثير من مستخدمي التطبيق. لذلك وضعنا كل جهودنا في تطوير وتحسين هذه الميزة خلال هذا العام. So I will explain all the big functionalities that we included in the Envision app. So some of the things that already existed in the recognition of the text were your two options. One was called instant text, where you can actually, with the video feed, really have small pieces of your text around you spoken out. سوف أشرح لكم كل ما تمت إضافته من مستجدات على هذه الخاصية، ولكن بداية أنوه أن هذه الميزة تنقسم إلى قسمين رئيسيين. الأول هو التعرف المباشر على النص، وهي ميزة تعمل خلالها الكاميرا بشكل مستمر للتعرف على القطع النصية الصغيرة التي قد تظهر أمام الكاميرا وتحتاجون لقراءتها بشكل عاجل. And the other option was to scan a document. So if you have to read something that is a more, say, complex piece of a document or a book, then there is another option called scan text, where you can actually take images and then it will give you all the output in a separate screen, so you can easily scroll through them very easily. القسم الثاني من ميزة التعرف على النصوص يسمى بالمسح الضوئي للنصوص، وهي ميزة تعتمد على تحويل النص الموجود بالصور بشكل أكثر دقة، وهي تتيح لك المسح الضوئي للمستندات الأكثر تعقيدا، ومن ثم تحويل النص الموجود بها وعرضه في شاشة خاصة يمكنك التنقل بداخله والتحرك على المحتويات النص بسهولة. And one of the big features that we added in that was the ability to import any kind of like file into the Envision app, and also have the text in those things being spoken out. So Envision can now do a recognition of even stuff like PDF or a docx file or an EPUB file also, in addition to images. إحدى المزايا الكبيرة التي أضفناها إلى هذه الميزة هي إمكانية استيراد ملفات مباشرة إلى التطبيق والتعرف على ما بداخل هذه الملفات من نصوص وعرضها في شاشة التطبيق أو في نافذة التطبيق. تشمل هذه الصيغ الجديدة التي تم دعمها صيغة PDF وملفات الوورد DOCX والملفات أو ملفات الكتب الإلكترونية EPUB وغيرها من الامتدادات. يمكنكم الآن بالإضافة إلى الإمكانية السابقة التي تتيح لكم تحويل محتوى الصور، يمكنكم تصدير هذه الملفات إلى التطبيق والتعرف على محتواها النصي وقراءته مباشرة. So if you are like at an office, and if like somebody is emailing you a PDF or a docx file, you can import that very easily into the Envision app and have it just spoken out. Or if you have a friend who is like sending you an image on like WhatsApp, you can also import that image into the Envision app and have it spoken out. لذا إذا كنت مثلا في المكتب ووصلك بريد إلكتروني يحتوي على ملف بصيغة PDF، يمكنك إرسال هذا الملف إلى التطبيق والتعرف على محتواه مباشرة عن طريق الصوت. أو إذا كنت تتصفح واتساب وصادفتك صورة معينة وأردت التعرف على محتواها، يمكنك مشاركتها مع التطبيق والتعرف على ما بها من نصوص عبر Envision. And the other functionality that we also added was the ability to like save all of these like files into a library inside of the Envision app itself. So if you ever scan a document, or if you import anything and you want to be able to like save the text so that you can you have access to it afterwards, or if you want to you read it afterwards. Now all of that can be saved inside of the Envision app itself with a feature called Envision Library.
أحد المزايا الأخرى المهمة التي أضيفت إلى التطبيق خلال هذا العام هي مكتبة Envision، وهي ميزة تتيح لك حفظ كل ما تقوم بإرساله إلى التطبيق من نصوص وملفات داخل هذه المكتبة، بحيث تتمكن من العودة إليها في أي وقت تشاء، والرجوع إلى ما قمت بتحويله من نصوص عبر تخزين وحفظ وترتيب هذه الملفات داخل المكتبة، وهي متاحة كميزة جديدة داخل تطبيق Envision. And the other functionality that we also added was the ability to do a translation of the text itself. So if you ever happen to read a text in a language and you want to just translate it to a different language, be it from English to Arabic or Arabic to English or any of the 60 languages that we support, now all of that is possible inside of the Envision app itself. So as soon as you scan a document, you can easily inside of the Envision app itself also do a translation of it. وأحد المزايا الأخرى التي قمنا بإضافتها بالإضافة إلى تحسين المسح أو التعرف على النصوص، قمنا بإضافة ميزة الترجمة المباشرة للنصوص. فإذا قمت بمسح أو بتحويل نص معين عن طريق Envision وأردت أن تحوله أو تتعرف أو تقرأه بلغة أخرى، يمكنك القيام بذلك مباشرة من داخل التطبيق، سواء من العربية إلى الإنجليزية أو من الإنجليزية إلى العربية أو إلى أي لغة من 60 لغة المتنوعة التي يدعمها التطبيق للترجمة. يمكنك قراءة النص باللغة التي تريد مباشرة بمجرد الانتهاء من تحويله إلى نص. We also launched like a functionality called the column detection. And what the column detection can do is, if you're ever trying to read a magazine or a newspaper where the text is in form of columns next to each other, now Envision's app can automatically recognize the columns, and it will put out the output with like numbering of the columns. So you actually are able to read something like a magazine or a newspaper a lot more efficiently. ويعني نستمر في طرح المزايا التي أضيفت إلى Envision. كان أحدها إمكانية التعرف على الأعمدة أثناء تحويل النصوص، وهذا يعني أنه إذا كنت تريد تحويل نص معين ينقسم فيه الكلام إلى أعمدة مثل الصحف الإخبارية أو ما شابه، فسيكون بإمكان Envision اكتشاف هذه الأعمدة النصية وترقيمها آليا وتعريفك عليها أثناء قراءتك للنص المحول دون الحاجة إلى تركيز الكاميرا على عمود بعين. And then in addition to the column detection, the other thing that we improved was the edge detection of a document. So in the latest update, Envision app will also offer you the guidance to be able to scan a document out properly. So if you do have a document on a table and if you put the camera over it, it will actually offer you instructions or whether you should move right or left or away from the table in order to be able to capture the document in the best way possible. قمنا أيضا بتحسين خاصية اكتشاف الحواف للمستندات. فإذا كنت تريد عمل مسح ضوئي لورقة معينة وكانت هذه الورقة موضوعة على طاولة، فسيبدأ التطبيق بإخبارك أو بتوجيهك عبر إرشادات صوتية أن تتوجه يمينا أو تتوجه يسارا أو تبتعد قليلا عن الورقة، بحيث تحصل على أفضل نتيجة ممكنة عند التقاط الصورة لهذه الورقة التي تريد عمل مسح ضوئي لها. Yeah. And now some of the things that we have improved also is the camera efficiency of our app. So now the camera is able to capture a lot more of the image and in a much better of like a quality. And a big difference of this can actually be seen on our Android app. So in the latest Android app, we have actually implemented the camera in a different way, where the quality of the output has increased a lot. So that's an optimization that we have done.
أحد الأشياء التي قمنا بتحسينها أيضا هي جودة الكاميرا وقدرتها على التعرف وعلى تحليل الصور بشكل أفضل، بحيث تحصل على نتائج أكثر دقة وأقل أخطاء، وهذا يبدو جليا أكثر في التحديث الأخير لتطبيق Envision على أندرويد الذي تحسنت فيه جودة الكاميرا بشكل ملحوظ. And the other thing that we also optimized was the reading of your multiple pages. So if you're trying to read a book or a document which has like a lot of pages in it, if it has more than 100 pages, we have optimized like how we do a recognition of it. So even if your internet is not like fast, we are actually able to do the recognition of all of your pages in a very efficient and also in like a fast way. قمنا أيضا بعمل تحسينات ملحوظة على كيفية تعرف البرنامج على الملفات الكبيرة التي تحتوي على أكثر من صفحة. فمثلا إذا كنت تريد تحويل كتاب يحتوي على 100 صفحة أو أكثر، وكان الاتصال بالإنترنت ليس بالقوة المطلوبة، فسيتمكن رغم ذلك التطبيق من الاستمرار في عمل تحويل أو التعرف الضوئي على الأحرف الموجودة بالكتاب بغض النظر عن قوة الإنترنت، وسيستمر في عرض الصفحات التي يتم تحويلها. كان هذا أيضا أحد الجوانب التي تم تطويرها في التطبيق مؤخرا. Yeah. And so this has been like a lot of amazing improvements that come to the app through 2020, which I think is a lot to do, which is like a big achievement. So how do you feel? Like, how do you feel about these improvements, and whether if it's meet your expectations to what you already would like to achieve? Yes, so we are very excited about all of these big updates that we have been able to offer to the app, and because of that, Envision can claim that we are the best text recognition app out there. So there are a lot of other apps out there, but what Envision is doing the best amongst everyone is the recognition of the text, and that is what the team focus has been. And the year is not over yet. There is still 13 days in the year left. So there are like 2 more updates that we will be pushing out, which will actually improve the text recognition of the app even more. سألته حول يعني أن هذه المزايا تعتبر يعني مزايا كثيرة ومزايا متميزة وكبيرة بالنسبة لتطبيق يعني بهذا الحجم ولفريق صغير يعمل عليها. فيعني سألته ماذا يشعر تجاه هذه المزايا، هل يعني واكبت أو توافقت مع ما كانوا يطمحون إليه خلال هذا العام؟ قال إنهم يعني سعيدون وفخورون بما حققوه خلال هذا العام، وأكد أن العام لم ينتهي بعد، هناك ما يزال 13 يوم متبقية، وأنها ستشهد أيضا تحديثات للتطبيق، مزيد من التحديثات للتطبيق التي ستحسن أكثر ميزة التعرف على النص. Yeah, so I would actually encourage everyone to give it a try for yourself. So if you can go and install the Envision AI app like from the App Store or the Play Store, you get a free trial for like 14 days. So for like 2 weeks, you actually can do a trial of all of these functions that I told you about for free. Even if you are a user who had done a trial of Envisions earlier and you had expired the free trial, we have actually done a renewal of that. So you actually are able to do a trial of the Envision app again. So I would actually ask all of you to go and do a trial of the Envision app. وأنا أشجعكم جميعا على تجربة تطبيق Envision والتحقق من هذه المزايا بأنفسكم. يمكنكم الذهاب إلى متجر تطبيقات أبل أو إلى متجر التطبيقات على أندرويد وتحميل تطبيق Envision وتسجيل حساب به، وستحصلون على 14 يوم مجانية لتجربة التطبيق كما تحبون. حتى إذا كنت مستخدم سابق للبرنامج واستخدمت الفترة التجريبية من قبل، فستحصل أيضا على فترة تجريبية جديدة لمدة 14 يوما، حيث تم تجديد هذه الفترات التجريبية للكل
لكي تتمكن من اختبار المزايا الجديدة والتحقق من فعالية التطبيق لكم. لذلك أنا أشجعكم جميعا وأطلب منكم أن تجربوا التطبيق وتستخدموا مزاياه التي تمت إضافتها. طبعا بس حاب أنوه للأخوان اللي رافعين ايديهم، إن شاء الله بعد ما ينتهي من الحديث إن شاء الله كلكم راح نعطيكم فرص للحديث ويبدأ أي تعليقات بخصوص التطبيق أو النظارة. ست سامي كان عندك مداخلة؟ الشات انفتح ولا لسه؟ اي نعم تفضل تفضل. تفضل ست سامي. ايه نعم تسمعني؟ اي نعم نعم. شيك الشات انفتح ولا لسه؟ طيب هو الشات كان مسكر، انا بشوف الحين تمام، انا بشوف. بس لو ابو عمر تختصرون لان عنده بعد النظاره على اساس بعد نتيح المجال حق الشباب. احنا جايين في الطريق. يلا تفضل. So Mr. Karthik, with all these feature and with that generous offer of being able to demo the app for 14 days, even if you've tried it before, what do you have in store for those who would like to buy it? So there is a 35% off on the annual subscription until the end of December. So if you do make a purchase of the Envision app by the end of December, you will get a 35% off on the annual subscription, which I'm not entirely sure, but I think it is around 60 dirhams, 600. So that's how much you can actually get an annual subscription of the Envision app for until end of December. سألته عن يعني مع هذا العرض للمستخدمين الجدد هل هناك عرض لمن يريد شراء التطبيق؟ أكد لي أنه هو لحد نهاية هذا العام هناك إمكانية شراء الاشتراك السنوي في التطبيق بتخفيض يصل إلى 35% على الاشتراك السنوي. فإذا أردت أن تشترك في تطبيق انفيجن لمدة عام ستحصل حاليا عليه بسعر أرخص من المعتاد ب 35%، وهو قدره بحوالي 60 درهم إماراتي قيمة التخفيض في هذه الفترة. You announced a truly innovative solution that is based on the Envision app. What is that? Yes. So right now I'm going to talk about and demonstrate something else that we launched at Envision in this year, and that is Envision glasses. Envision glasses are a pair of smart glasses that you can actually wear on your face, and it can do all the functionalities and more of the Envision app, but now in a very hands-free experience. بيتكلم بيقول أنهم في هذا العام أيضا أو في هذا الشهر بالتحديد أعلنوا عن إطلاق نظارات انفيجن الذكية، وهي نظارة قائمة على نفس التقنية التي يتعامل بها التطبيق، ولكنها تتميز بأنها مستقلة وتعمل بشكل دائم ويمكنك ارتدائها على وجهك للتعرف من خلالها على النصوص وما شابه، وسيستعرضها لنا هو حاليا نظارات انفيجن. Yeah. So allow me to do a demonstration of the Envision glasses itself, and before that, I will explain how the glasses itself, like they look and they feel. I'm not sure if any of you are able to see it, but it's basically like a pair of spectacles that you put on your face, and on the the right hand side of the spectacles is where there is sort of like a processing of the glasses that happen, and there is like a touchpad on that, and that's how you interact with these smart glasses. سوف أستعرض لكم هذه النظارة وكيف تعمل، ولكن في البداية
يمكن أود أن أشرح لكم كيف تبدو هذه النظارة وما هو شكلها، ولا أدري إذا كان يمكن لبعضكم رؤيتها الآن، ولكنها هي عبارة عن عدستين تقوم بتثبيتهما على عينيك، شكل نظارة عادية جدا، ولكن في الجانب الأيمن منها توجد لوحة لمسية صغيرة من خلالها تتمكن من التعامل والتحكم بالنظارة وإصدار الأوامر إليها، حيث يوجد المعالج أو وحدة المعالجة الخاصة بها على هذا الجانب. Since you mentioned already the look of the glasses and being a totally blind person, I would like to ask you about how it actually look to others. Like if someone is wearing it or using it in the street or something, a lot of us don't want to look different or like wearing something that is awkward. So how mainstream do you think the look of the glasses is? Yeah, so that is something that we were very aware of as well when we were doing a design of these glasses. So we did a partnership with a Google, and we took the hardware from the Google Glass, which is a pair of like smart glass that was designed for everyone. So it's not really a smart glass, like for the blind. Because of that, it has a design that is very, very much, it is sort of like a lightweight design. It weighs less than 100 grams. That's how much these glasses would be in weight. And the design is very much like sleek. It's not something like that, like big and in your face. So it is very much of a sleek like design. It will still attract like some attention because it does have a camera on it, and it does have something on it. So it will attract some attention, but it won't make you like look like an alien. It actually it looks like a stylish sort of like a gadget that you have. Wonderful. So أنا سألته قلت له بما أنك تكلمت عن شكل النظارة، فهي كيف تبدو بالنسبة للآخرين، لأن كثيرين من الأشخاص المكفوفين لا يرغبون في ارتداء شيء يجعلهم أو يظهرهم للمجتمع بشكل غريب أو ملفت للانتباه. فقال أن كان هذا أحد العوامل الأساسية التي فكروا فيها أثناء تنظيم أو تطوير النظارة، حيث قاموا بالدخول في شراكة مع جوجل واستوحوا التصميم من نظارات جوجل الذكية. لذا فإن شكل النظارة مألوف جدا وغير مستغرب بالمرة. النظارة لا تبدو كبيرة أبدا على الوجه ولا تغطي الوجه بشكل ملفت، بل هي صغيرة، كما أنها خفيفة الوزن جدا، أقل من 100 جرام وزنها. صحيح أنها قد تلفت بعض الانتباه نظرا لوجود كاميرا بها ونظرا لوحدة المعالجة الموجودة عليها، ولكن الشكل العام للنظارة شكل عصري وشكل أنيق جدا، لا يجعل الشخص يبدو كإنسان غريب أو من يحمل جهاز ملفت للنظر بشكل سلبي. هي شيء نظارة عصرية جدا وذات شكل جمالي وأنيق. Okay. So let me explain how to interact with the glasses. So like I said, there is a touchpad on the right side of the glasses. So it is somewhere between like a temple of your thing up to the ears. دعوني إذن أشرح لكم كيف يتم التعامل مع النظارة. كما ذكرت فإن هناك لوحة لمسية موجودة على الجانب الأيمن من الجهاز، هذه اللوحة اللمسية موجودة في المساحة ما بين الأذن اليمنى والعين، يمكنك تلمسها بسهولة. Yeah, and so the way to interact with this is with your two kinds of the gestures that you can do on a touchpad. You can do like a swipe gesture, or you can do a tap a gesture to it, and it's very similar to how you would operate a phone with a voiceover or with a talkback.
أشبه كثيرا التعامل مع النظارة بالتعامل مع الهاتف وقارئ الشاشة، سواء كان فويس اوفر أو توك باك. هناك نوعين من الإيماءات التي يمكنك إجراءها على هذه اللوحة اللمسية، إما السحب عليها أو النقر، إما السحب أو النقر، ويمكنك استعمال يعني مزيج بين هاتين الإيماءتين للتحكم في النظارة، وهي يعني التحكم بها أمر في منتهى السهولة. So if you do a swipe like forward on the touchpad, it will take you to your like next item in the menu. If you do a swipe like backwards, it will take you to the previous item in the menu. So that's how you will go forward or like backward in a menu with a swipe forward or a swipe like backwards. So forward means towards the ear and backwards means toward the eye, right? No, the other way around. Sorry. So you do like a swipe like forward is towards the eye, and like a swipe like backwards is towards the ears. اوكي. سو اذا قمت مثلا بالسحب على اللوحة اللمسية من الأذن، يعني من الأذن باتجاه العين، فستنتقل إلى العنصر التالي. وإذا قمت بالسحب في الاتجاه المعاكس أي من العين باتجاه الأذن، فستنتقل إلى العنصر السابق. And if you do a swipe down, that is to go like back a menu. So if you're inside of an option and if you want to go back, you will do like a swipe down with like one finger. And if you do a swipe down with a two finger, it will take you back all the way to the home. So if you just want to to go back to like the home screen, then you do a swipe down with a two finger. If you just want to go back like one step, then you do like a swipe down with a single finger. إذا قمت بالسحب من أعلى لأسفل بإصبع واحد، فهذه الإيماءة تعني الرجوع إلى الخلف خطوة واحدة. إذا كنت مثلا داخل مجموعة من الخيارات وأردت العودة إلى الخلف خطوة واحدة، فيمكنك السحب إلى أسفل بإصبع واحد. أما إذا قمت بالسحب إلى أسفل بإصبعين، فستنتقل إلى الشاشة الرئيسية للنظارة، يعني أي ما يماثل الضغط على زر هوم في الأجهزة الذكية الأخرى. فإذا السحبة بإصبع واحد تعني الانتقال إلى الخلف، والسحبة بإصبعين تعني الذهاب إلى شاشة النظارة الرئيسية. And that's how you'll do like navigation inside of the glasses. And now talking about your tap gestures. So if you do a single tap, that will do like a play or like pause anything. So if anything is being spoken out in the glasses, you want to do, and if you want to do like pause it, then you do a single tap. And if you want it to speak again, then you do a single tap again, and it will start speaking again. This is with one finger, right? Yeah, with one finger. So إذا أردتم أن تحدثنا إذن عن كيفية التحرك أو التنقل بين العناصر داخل النظارة. أما الآن سنتحدث عن إيماءة النقر. فإذا قمت بالنقر بإصبع واحد على اللوحة اللمسية، فستقوم بإيقاف أو تشغيل النطق على حسب حالتي حاليا. فإذا كانت النظارة مثلا تقرأ شيئا معينا وأردت إيقاف الكلام، فيمكنك الضغط بإصبع واحد أو النقر بإصبع واحد مرة واحدة على اللوحة اللمسية لإيقاف النطق، ولاستئنافه من جديد يمكنك إعادة الضغط مرة أخرى بإصبع واحد على اللوحة اللمسية لتبدأ النظارة في التحدث. And if you want to activate anything, so if you want to enter into a function and if you want to start something, then you will do a double tap with a single finger. So that's exactly like how it works with a like talkback or with a voiceover. If you want to activate anything, you will do a double tap with a single finger. إذا أردت أيضا أن تقوم بتنشيط أي من العناصر الموجودة على النظارة، يمكنك الضغط بإصبعين أو النقر بإصبعين مرتين متتابعتين على اللوحة اللمسية لإنجاز هذه المهمة. إذا أردت تفعيل أي عنصر من العناصر أو تحديد أي اختيار، فتماما كما هو الحال في فويس اوفر او في توك باك، يمكنك النقر باصبع واحد مرتين متتابعتين لتنفيذ الامر.
And there is also a functionality called a tap and like hold. So if you are at any like function or a screen, and if you want to understand like a bit more about it, or if you want to have like a hint or an explanation about that, then if you do a tap and hold on any screen, then it would give you an explanation of that functionality and of that feature. هناك أيضا ميزة أو إيماءة النقر المطول، وهي تعطيك مزيد من المعلومات حول الميزة أو حول العنصر الذي أنت بصدد التعامل معه. فإذا كنت ترغب على سبيل المثال في التعرف على مزيد من المعلومات حول عنصر ما، فيمكنك فقط الضغط مطولا بإصبع واحد على اللوحة اللمسية لتستمع إلى لمحة حول معلومات حول يعني هذا العنصر. And the last functionality is a two-finger tap. So if you do a tap with a two-finger on any of like the functionalities that the glasses have, it will give you additional options of it. So for example, if you do it in the recognition of text, you can adjust options like automatic language detection or offline instant text or online text. So you can do all of those things. So if you want to access the preferences of any of the functionalities, you can do that by doing a two-finger tap. So it's like a context menu. Huh? Yes, exactly. أما هناك إيماءة أخرى خاصة أو هي عبارة عن النقر بإصبعين مرة واحدة على اللوحة اللمسية، وهي تظهر لك مزيد من الخيارات حول العنصر الذي أنت بصدد التعامل معه. فإذا مثلا قمت بالضغط بإصبعين مرة واحدة وأنت على عنصر التعرف على النصوص، ستتمكن من الوصول إلى خيارات خاصة بالتعرف على النص وأنت متصل بالإنترنت، أو التعرف على النص دون اتصال بالإنترنت، أو التعرف على الأعمدة وما شابهها من خيارات. فإذا هي تعمل كأنها قائمة سياق خاصة بالعنصر الذي أنت ترغب في التعامل معه. So that is basically all the gestures that you need to know to activate, in order to operate the glasses. And now I would sort of show you how the glasses it works. هذا ببساطة كل الإيماءات التي تحتاجون لتعلمها لإدارة والتحكم في النظارة، وسوف أريكم الآن التعامل معها بشكل عملي. So before you start doing this, I would like to ask you about, I noticed that you have cleverly mainstreamed the gestures used to control the glasses. My question here is, how do you think it is easy to be like managed by users, or to be learned by users who are like beginner? Like, I mean, if it is going to be used by a student or someone who is not really into technologies, do you think that it is easy enough for them to get the hang of it and start using it efficiently? Yes. So in our experience, of doing extensive testing, and also now we have a lot of the customers of these glasses as well, and we've been getting a lot of feedback from them. And what we have like learned it. There is a bit of like a learning curve, but then once they are able to understand how to understand these 8 of the gestures, they're actually able to operate it pretty easily. So we took the fact that like a lot of people who will be using these glasses are probably people who are old. So we did ensure that the glasses are operated very easily. And there are 2 more like functionalities that are going to be coming out in these glasses as an update, which will also make it even more easier. The first one is voice commands, where you can also speak to the glasses, so you don't really have to do any of the touch gesture. You can just offer it a command, and it will do the function for you. And this and sort of like a second one is there is like an easy mode in the glasses. So if you are a user who is only using specific sort of like functionalities of the app, instead of having to use all of it, you can actually just have access to those. And if somebody can do like a setup of this for you once, then you only have access to a few options instead of having access to everything.
And do you also take in the account the left-handers, because you told us that this touch operation is in the right hand? So how does it work for those who use their left hand? Yeah, so that is a bit of a hardware problem that we have, because the hardware is coming from Google. We don't have a control over putting it on, like onto like right side. So that is a bit of a problem that like a touchpad is only going to be available on the right hand side. But the voice commands will be a workaround. Yes, for sure. Yeah. And my last question before you start demonstrating it, before I start translate all this, about the durability of the glasses. How durable are they, and whether they are sweat proof or something like this? Yeah, so they are pretty durable. All the glasses come with sort of with like 1 year of hardware like warranty included in it. It is both a water and just a dust resistant, which means that you can actually to have it on your face for a whole day. It will be very fine with sweat and stuff like that. It's also okay if it's raining a little bit, but you cannot take this and just go into like a swimming pool. That was in that case it won't work, but it is very resistant to both water and to dust. طبعا يعني أنا سألته قبل ما يشرع في استعراض النظارة حول سهولة تعلمها. يعني ذكرت له أنه يعني قد تبدو أن هذه النظارة أداة يعني جميلة ومفيدة للطلاب أو لمن هم يعني بصدد مثلا الوصول إلى نصوص بشكل سريع، أو من يعني فقدوا بصرهم بشكل مؤخرا. فكيف يبدو يعني بالنسبة له سهولة تعلم استخدام النظارة وإتقان استخدامها؟ فقال أن يعني وفقا للتجارب التي أجروها مع كثير من المستخدمين أثناء عملية التطوير، فإن تعلم النظارة ليس بالصعب أبدا. أكد أن هناك يعني منحنى تعليمي ما، ولكن بمجرد أن يتقن الطالب أو الطفل استخدام النظارة وتعلم إيماءاتها بشكل جيد، يصبح الأمر بالنسبة له سهل وسلس للغاية. وأكد أن هناك ميزتين سوف تصلان إلى النظارة لاحقا في أو على هيئة تحديثات. الأولى هي خاصة بالتحكم في النظارة عبر الأوامر الصوتية، بحيث أنك ستستغني تماما عن الإيماءات التي ذكرها، وأنك سيكون بإمكانك إصدار أوامر صوتية إلى النظارة للتحكم بها. والأمر الثاني سيكون، أو الميزة الثانية ستكون إمكانية إخفاء بعض المزايا التي لا تستخدم كثيرا. فمثلا إذا كنت تصل إلى بعض مزايا التطبيق بشكل يعني دوري ولا تستخدم بقية المزايا، فسيمكنك إخفاء هذه المزايا التي لا تستخدمها، بحيث يكون الاستخدام لك سهلا وسلسا. أما السؤال الثاني الذي سألته كان حول أستاذ إكرامي الصوت من عندك راح. نعم، أعتذر عن هذا الأمر. السؤال الثاني الذي سألته كان حول النظارة وجودتها بالنسبة إلى تحمل المياه أو العرق أو تحمل الحياة اليومية بصفة عامة. أكد أن النظارة يعني هي مصممة لتكون مقاومة للأشياء التي قد يتعرض لها الشخص خلال حياته اليومية، كمثلا قطرات بسيطة من المطر أو مثلا العرق المعتاد، ولكن هي بالتأكيد ليست مصممة لأن ينزل الشخص بها في المسبح أو أن يدخل بها في الشاور على سبيل المثال. هي فقط يعني هو قال إنها ووتر ريزيستنت. ويعني إحنا لازم يعني يعني ناس، وهذا استطراد بسيط، كناس يعني بنتعامل مع الأجهزة التقنية، يجب أن نفرق ما بين ووتر ريزيستنت ووتر بروف. يعني الواتر ريزيستنت هو يعني مقاوم للماء وليس ضد الماء، معنى أنه مقاوم للماء قد يتضرر بالماء أو قد يتضرر بالانغماس المباشر في الماء، ولكنه مقاوم فقط للقطرات المياه البسيطة أو الاحتكاك غير المقصود البسيط بالماء. فالنظارة هي واتر ريزيستنت. سألته أيضا عن مدى تهيئة هذه النظارة لأصحاب اليد اليسرى.
بما أن اللوحة اللمسية بجهة اليمين فقط، فأكد أن هذا الأمر يعني من الأمور التي يعني تقيدوا بها باعتبار أن التصميم قادم من شركة جوجل، فليست لديهم أي إمكانية لنقل وحدة التحكم جهة اليسار لاعتبارات التصميم، ولكن الأوامر الصوتية ستكون يعني بديل فعال لمن لا يستطيع الوصول إلى اللوحة اللمسية. نعم. أوكي. I've done translating all this. So it's up to you now to... أستاذ كرامي، تفضل. بما أنك تتحكم عن موضوع التحكم، قل له هل في المخطط المستقبلي يمكن يحطوا ريموت تحكم، ريموت كنترول؟ So here's a question, if it is possible to add like an external remote control to the device so that you can hold it in your hand and control the glasses with it. Yeah, that's a great question. We actually are exploring that. So there is a company in the Netherlands that is actually making small like handheld remote controls which have a braille, like a keyboard in it, and we are actually doing like a project together with them. If we can use their device as a remote control for the glasses. So yeah, that is definitely something that we're doing an exploration of at the moment. And if it is a successful, that will also be something that we that Envision will be offering as an option. Oh man, that would be a wonderful combination. Yeah. طبعا إجابة على سؤال أحمد، قال أنهم بالفعل بصدد استكشاف حل بهذا الشأن مع إحدى الشركات الهولندية التي تصمم جهاز يعمل بالبلوتوث ويحتوي على لوحة مفاتيح بريل. فقال أنهم حاليا بصدد التعاون معها للتأكد أو التحقق مما إذا كان يمكن أن يستخدم هذا الجهاز للتحكم بالنظارة، وإذا كان هذا الأمر ممكنا فبالتأكيد سيتم إطلاقه لمستخدمي النظارة، ويعني بدء التعامل واعتماده كإحدى الطرق للتحكم. طيب قبل ما تكمل بس أبو عمر، ما عليك عمر، لو تقدرون تفتحون الشات عشان نبدأ نجمع الأسئلة. لا خليه يستعرضها الأول وبعدين نفتح يلا أوكي. أستاذ كرامي، تفضل. في سؤال موجود على الشات، هل فيها التعرف على الألوان والتعرف على العملات؟ ما هو خلينا نستعرضها وبعدين نشوف الامور دي كلها. هو لما نستعرضها هنشوفها موجوده على الشات. اين وايضا في تنويه، اللي ما اشتغل عنده الشات يا جماعه الخير يخرج ويدخل مره ثانيه بيشتغل عنده الشات، لانه ترى كان في مشكله في الدردشه، احنا قاعدين حليناها الحمد لله. ولا يهمك، يعطيك العافيه. Okay, Karthik, let's start doing the demonstration. I hope well I guess that the sound is a little bit far, so I hope we can listen to it. Yeah, please let me know if you're not able to. So as of I am in the home screen. So this is where you will be when the glasses are on. So if you do a single tap, it should say like home, but in Arabic. طبعا نحن الآن متوقفين على الشاشة الرئيسية للنظارة، وإذا قمتم بالنقر بإصبع واحد مرة واحدة فستستمعون إلى ما يفيد بأنكم في الشاشة الرئيسية، وبالفعل سمعنا كلمة الصفحة الرئيسية. And if I do a double tap at home, it will just give me some of the basic information about the glasses. So I'm doing a double tap now. بيقول إذا قمنا الآن بالضغط مرتين فسنستمع إلى بعض المعلومات حول إدارة النظارة والتحكم بها بشكل أساسي، وبالفعل يعني ضغط وذكرت له قم بالتمرير بإصبعك لبدء استكشاف العناصر أو أمر من هذا القبيل. Yeah. So now if I do a swipe forward, I will I would go into the main menu of the app, and the main menu has 5 sort of the main category of the functions, and it has then also settings and also preferences in the main menu itself. So let's see what the menu has. Yeah. So the first one is read.
Then there is identify, find, and then there is a call. So these are like the 5 functionalities of the classes. So هم 4 يعني بالإضافة إلى الإعدادات لما بيسحب بإصبع واحد بيجد 4 وظائف. الأولى القراءة، ثم التحديد، ثم الإيجاد، ثم الاتصال. هم 4. So what I think these can be like subcategories, like they have things inside them so that we yeah exactly. So I will now just go back to a read, and inside of a read, so I'll do a double tap and I will be able to go into a read. And inside so please, can you please bring the glass closer to the microphone so that because the speaker is so far, so that we can listen to it, even if you will take it off. Sure. Because I think it's really important for users to listen to how it sounds and how it operates. Yeah. Let me see if it's easier if I do put on like my headphones. Maybe it picks it up better. 1 second. Okay. أنا طلبت منه فقط إنه هو يعني يقرب صوت النظارة من الميكروفون على اعتبار إنه من المهم أننا نستمع إلى ما تقوله النظارة، خصوصا أنه يستخدم واجهة التطبيق العربية لها، فيعني طلب دقيقة حتى يتمكن من وضع سماعة الرأس، فربما يعني ستلتقط الصوت بشكل أوضح ونتمنى ذلك. طبعا في ثنايا هذا نقدر الإخوان الباقين معنا إلى هذه اللحظة، ونؤكد أنه إن شاء الله راح نستقبل استفساراتهم بعد ما ينتهي استعراض النظارة بإذن الله تعالى. أكيد الكل موجود. Do you think it's improved now? Let's listen. Okay. Give it a listen. No, unfortunately it didn't. I think it became worse. It became worse. So I think okay. So you can go back to the normal microphone and we'll be good too. I will try my best to. هو ما يقدر يشبكها كتايب سي على الكمبيوتر، لأن أتوقع هي تايب سي النظارة، فيطلع الصوت على كمايك يعني أو لا هو لابسها لأنه فيما يبدو. إيه لابسها نعم. Okay, that's good now. Yeah, I'm just going to go back to the settings and see if I can increase the volume. ارفع الصوت. Okay. Yes, that's it, man. Excellent. That's it. All right. So now the first option is yeah. So inside of a read, there are going to be like 3 functionalities. It's instant text, scan text, and a batch scan. طبعا إذا هي هنا الأنماط التي يمكن للنظارة القراءة أو التعرف على النصوص من خلالها. أظنكم استمعتم إلى ما بها من خيارات. Yeah. So if I do instant text, then it will actually it is intended to read a short pieces of text. So if you want to just like pick up a book and if you just want to read like titles of the book, or if you're trying to look for a shop name or like a room number. So if you're trying to look for a short piece of text, then you can do instant text, and it works with a video like feed, so it will actually start immediately speaking out whatever is the text that is in front of you. ميزة التعرف المباشر على النص يعني هي مفيدة في قراءة النصوص القصيرة والصغيرة والتعرف عليها بشكل مباشر. مفيدة مثلا إذا كنت مثلا أمام مجموعة من الكتب وتريد فقط التعرف على عناوينها، أو إذا كنت تبحث عن اسم محل معين، أو إذا كنت تريد قراءة أشياء قصيرة أو نصوص قصيرة سريعة. فهذا النمط تعمل الكاميرا بشكل مستمر في نمط فيديو،
يمكنك من الاتصال أو آسف يمكنك من الاستماع إلى ما تلتقطه الكاميرا من نصوص بشكل فوري. So as of now, like in front of me, I was just trying to look for some Arabic examples. I found like a magazine called Arabian like Business. It has some text in Arabic in it. So I'm just going to just put that in front of the camera, and I'm going to do a double tap on the instant text. بحثت عن بعض الأمثلة العربية كمجلات أو ككتب، أغلفة كتب تحتوي على نصوص عربية، فأنا في يدي الآن أحد هذه الأمثلة. سأضغط مرتين على هذا الخيار لأقوم بتفعيله، وسأوجه الكتاب الذي في يدي أمام الكاميرا. No, see, this is the multiple scan option. Oh, okay. Yeah, no wonder. Yes, that's one. So it is just speaking out the text that was on the magazine. So any piece of like text which is a short piece of text, it will immediately speak out to you. طبعا هو قام بتنشيط عنصر القراءة الفورية، وبدأ بعرض المجلة أمام الكاميرا، وبدأت في قراءة ما على غلافها من نص باللغة العربية بالفعل كما استمعتم. وبهذا الشكل يعمل النمط التعرف الفوري على النص. ستتعرف على نص أي نص أمامك. You mentioned shop names. Does this mean that it can like capture text from far away distance? Yes, it can. So it is not as much dependent on the distance as much it is on like size of a text. So if there is if there is a like a text that is like very big, so if it is like a street name or a shop name which has like big text, so even if you are far away from it, it is actually able to recognize it. So it's mainly about how big or small the text is. Have you actually verified that this works in real situations, or it's just like? Yes, it does. So basically, we like a lot of our users here in the Netherlands are actually able to use it at like a train station here. So if they want to read what like platform is a train coming at and all of those information, all of that is very easily readable like with these glasses. Super. سألته عن، قلت له أنت ذكرت أن هذه الميزة مفيدة في التعرف على أسماء المحلات وقراءتها، فهل هي بالفعل تستطيع التقاط النصوص من مسافات بعيدة؟ قال لي أن الأمر لا يتعلق ببعد المسافة أكثر مما يتعلق بكبر حجم الخط، فإن عادة أسماء المحلات تكون مكتوبة بخط كبير، فإذا كانت كذلك فستستطيع النظارة التقاط هذا النص والتعرف عليه. سألته إذا كان هذا الكلام يعني مجرب بالفعل أم أنها مجرد يعني سيناريوهات مقترحة للتسويق. أكد لي أنها لا بالفعل مجربة، وحتى حكى أن كثير من المكفوفين يستخدم النظارة داخل في هولندا داخل محطات القطار للتعرف على يعني المحطات وعلى المنصات اللي متواجدين عليها وعلى الأبواب وما شابه من أمور. Yeah. So the second your functionality is scan text, and this is for you to read any piece of like text or a document that you would be able to like to come across. And as soon as I will do a double tap, it's actually going to start looking for text, and it will give me a beep indicating the the amount of your text it is able to detect. So if I switch it on like now, and it is not able to detect any text, it will not, it won't say anything. But then as soon as it is starting to be able to detect your text, it starts to give out a beep.
So it starts to give out a beep indicating how much of a text is in the frame. And then when the beep is the highest, that's when I will take an image with this, so that I know that I have like the most of the image captured. And now if I would do a double tap, it will capture this images. And then it will do a processing of it. Oh man, that's a very recent thing. Oh yeah, it was from like a newspaper, which I got. We just heard about it. Come So on. yeah, this is the like a screenshot of a newspaper which has a bunch of different like text on it. So now all of this, your text is now available to me. I just did a single tap, like to do like pause the text, and if I do a single tap again, it will start speaking it out again. And now I can also scroll through the text. If I would do a swipe or like forward, it will go to the next paragraph. I can scroll through all of this like text, and if I only want to read like a part of it, I can just do that. So I don't have to read the like the whole thing, but I can also now do a 2-finger tap, and what 2-finger tap will do is that it will actually export all of this text out, and I can then so access this from the iPhone app on my phone. So if I have the Envision app on my phone, I can now do a 2-finger tap on this. Let me translate all this. Sure. طبعا بيتحدث عن ميزة القراءة أو مسح النصوص، وهي عبارة عن التقاط صورة لصفحة أو لنص معين والبدء في معالجته وتحويل ما به من نصوص. طبعا بمجرد ما يبدأ أو تبدأ هذه الميزة في العمل ستستمع إلى نغمة منخفضة تفيد بأن الكاميرا لا تلتقط أي نص، وبمجرد ظهور النص في إطار الكاميرا سوف تستمع إلى نغمة تتصاعد تدريجيا كلما زاد ما يكتشفه أو ما تكتشفه عدسة الكاميرا من نصوص. إذا وصلت النغمة إلى أعلى حدة فأنت بذلك تكون قد تمكنت من وضع كافة النص لديك في إطار الكاميرا، وحينها يمكنك التقاط الصورة. بعد التقاط الصورة كما سمعتم بدأ الجهاز أو بدأت النظارة في قراءة الأخبار، وكان أولها خبر عن إصابة ماكروم بفيروس كورونا، ويعني ذكرت له أن هذا خبر حديث، يعني يبدو أنه اقتطع جزءا من إحدى المجلات الحديثة يعني. ف يمكنك بعد ذلك بمجرد يعني بداية أو بدء شروع النظارة في قراءة النص أن تستخدم السحب بإصبعين على النظارة للتمرير خلال النص لقراءة الفقرة التالية أو السابقة، أي أن هذا يعني أنه ليس بالضرورة عليك الاستماع إلى كل النص إلى الوصول إلى المعلومة أو لكي تصل إلى المعلومة التي تريد، بل يمكنك التمرير خلاله أيضا. عند الضغط أو عند النقر على لوحة اللمس بإصبعين سيظهر لك خيار يمكنك من تصدير النص الذي تم مسحه ضوئيا إلى تطبيق Envision على الآيفون، بحيث تتمكن من استعراضه بشكل أكبر وأكثر دقة إن أردت ذلك بالطبع. وهو طبعا هذا ما فعله، ويمكن أن تكونوا قد استمعتم لذلك، ولكن أنا فقط أترجم ما حدث يعني مزيد من الإيضاح والشرح. نعم. Okay, so you now scanned a page and showed us how
it's being read out. Yeah. The other option is, I can guess, is about scanning multiple pages. Exactly. So it's exactly the like similar to scan like document that I showed you. Just that you can take an image of a number of your pages at once and have access to all of that together in the end. And you're also able to export that to the Envision app on your phone. سألته أن طبعا النمط الثالث الموجود في قائمة القراءة هو خاص بالتعرف على أكثر من صفحة في نفس الوقت. أكد ما قلته وقال أن بإمكانك أيضا اختيار تصدير ما قمت بمسحه ضوئيا إلى تطبيق Envision على الآيفون. So that is all the functionality with respect to like reading a text. All the improvement that we put with reading of text on the app has also come on the glasses. So the accuracy is like very high. It can also read so like in addition to Arabic and English, it can also read over 60 different languages, and it can also recognize and read a handwritten text. So if you also have handwritten stuff, that can also be read by these glasses very well. إذن هو يؤكد أن كان هذا كل ما يعني يتعلق بمزايا ميزة قراءة النصوص. أكد أن جودة الكاميرا مرتفعة جدا ولها قدرة عالية على تحويل النصوص بأكثر من لغة سواء عربي أو إنجليزي أو غيرهم من اللغات. وأكد أيضا أنه بإمكانك التعرف على النصوص المكتوبة بخط اليد أيضا من خلال الكاميرا. إذا كان لديك نص ما مكتوب بخط اليد فستحاول النظارة جاهدة التعرف عليه. اللغات تدعم الخط اليد. What are the languages supported by the feature of handwritten text? It's over 60 different languages, so it will take me like a while to explain to speak out all the 60 of them, but all the major languages that you can think of, including Arabic. Including Arabic, yeah. بما فيهم اللغة العربية، يعني اللغة العربية مدعومة في خط اليد. But of course it's not as accurate as the digital text. Yeah, of course. It is still doing a recognition, so it is definitely it won't be as accurate, but it is still surprisingly accurate, I will say. The handwriting that you would assume that the AI it will not be able to understand, it can still understand. Yeah. But of course, it still needs to be a neatly written thing. If it is like a prescription from a doctor, then it's probably not going to do as good a job. But yeah, if it's like a greeting card or something, it is actually doing. Hopefully that we don't have doctors here. سألته طبعا، قلت له يعني هي بالتأكيد لن تكون بنفس دقة النص الرقمي المطبوع التعرف على خط اليد. قال لي بالتأكيد، ولكن يعني المفاجئ هو ان الدقة يعني جيدة بدرجة كبيرة، يعني بشكل يمكن فهمه بصورة واضحة، ولكن فقط يجب ان يكون النص المكتوب بخط يد جيد، يعني بخط يد واضح. وذكر مثال ان اذا كان يعني خط اليد مكتوب هو خط طبيبي، يعني روشتة الدواء، فلن تستطيع التعرف عليه بالتأكيد. التطبيق يدعمها كمان؟ لا يدعمها، يعني بقول ان هو يعني ده مثال للخط السيء، يعني ان لا التطبيق يدعم خط اليد باللغة العربية ايضا. نعم. نعم. اوكي. So that is the recognition of text. Let me now go to the second option in the menu. راح نرجع للأسئلة اللي كتبوا الشات. جو كنتني. طب هيرجع دلوقتي للقائمة الرئيسية. فيها يا استاذ اكرام، يا ابو عمر، هلا يا غالي. خلصت العرض؟ لانه في ترى اسئله كثير في الشات وفيها ناس رافعه يدها، بس عشان الوقت لا يدركنا. معلش، هو الناس لو سمعت يعني اتصور ان كثير من الاسئله، انا شفت بعض لمحه من الاسئله واتصور انه يجيب عليها تدريجيا يعني. فاذا صبر نعم، اذا صبر الناس واستمعوا الى كل ما يعني سيطرحه، فيعني باذن الله سيجدوا اجابه لمعظم هذه الاسئله. طيب جميل جدا. اوكي كارثيك برو، go on. Yeah.
So the second option was identify. And this has your two options inside of it, which is your first is describe a scene, and the second is detect colors. The detect colors one is a very like simple one. If I do a double tap, it will actually speak out what is the color that is like in front of me. Whether it's blue or pink. So there's something that could be helpful if you're trying to pick out like a shirt of a color and you want help with that. The first option is the describe scene, where what you can do is you can take an image of anything and it will do its best to give you a description of what is in that image. يسأل طبعا هو الآن يتحدث عن ميزة التحديد، ويعني التحديد ربما يعني يكون اصطلاح عربي غير دقيق، ولكن هنا المقصود يعني التعرف على ما يعني في إطار الكاميرا من مناظر هي تحتوي على خاصيتين. الخاصية الأولى هي التعرف على المناظر المحيطة، والخاصية الثانية هي التعرف على الألوان. الألوان هنا يعني يقصد بها أنك بمجرد تنشيط هذا الخيار ستكتشف الكاميرا ما أمامها من ألوان وستنطقها لك، وهو أمر يساعدك على اكتشاف الألوان المحيطة، وقد يفيد أيضا في أمور تنسيق الملابس وأي شيء قد تحتاج إلى التعرف على ألوان. Okay. So if I go ahead and if I take a picture of like what is in front of me now, so I just do a double tap and it should give me a description of this. أما بالنسبة لوصف المنظر المحيط، فإذا التقطت صورة لمنظر ما ستقوم النظارة بوصف ما تحتويه الصورة من كائنات أو من عناصر، وستخبرك بما تحتويه الصورة من أشياء. That's processing. طبعا كمبيوتر محمول. هو التقط صورة الآن إلى المنظر الموجود أمامه، وذكرت له أنه كمبيوتر محمول على مكتب. So it's not always 100% accurate. It is still an AI which is going to do the description of an image, but it's accurate enough to give you a sort of an idea or sort of like a context that you are in. طبعا بالتأكيد أنها ليست دقيقة 100%، فهي تعتمد بشكل أساسي على الذكاء الاصطناعي، ولكن يعني هي ستكون جيدة بما يكفي لمنحك فكرة حول الشيء أو حول المنظر المشهد الموجود أمامك. Then I'm going back. سأعود الآن للخلف. And now the second your functionality is find. Yeah, sorry. Your third your category is like find. And inside of like find you have three functionalities again. Find objects. Find a people. And explore. يوجد داخل، يعني أتصور أنكم تستمعون إلى الخيارات الموجودة داخل عنصر إيجاد، وأن بإمكانك إيجاد عنصر معين أو إيجاد شخص معين، وجه معين، أو استكشاف. So let me first show you how find objects work. So when I do a double tap on it, it has a list of objects that it can do a recognition of. So as of now, it has a few objects that it can find in your surroundings. So if you're trying to look for a specific object around you, you can do that. And I'm just going to like scroll through the objects that we currently have. And I realized that the objects' name haven't been translated in Arabic yet, so they are still being spoken out in English. It's fine.
But for example, as of now, it is going to be looking for a laptop. So if I put the camera away from a laptop, it doesn't say anything. But then as soon as I bring the camera in front of my laptop, it will give me a like a sound. So that indicates that I am at the moment looking at a laptop, or a laptop is in front of me. So that's an indication that I'm looking at a laptop. So if I look away from a laptop, it will stop. But then as soon as I look at a laptop, it's going to start giving me a like a beep immediately again. ميزة إيجاد الأشياء أو إيجاد العناصر كما هي مسماة في النظارة، يعني يعرض لك مجموعة الكائنات المتاحة، ثم تبدأ أنت بتحريك أو بالتحرك بالنظارة، وبمجرد يعني تقف على العنصر الذي تريده أو تريد البحث عنه. مثلا هنا هو توقف على عنصر اللابتوب باعتبار أنه يريد البحث عن اللابتوب أو عن مكانه، فإذا بدأ بالتحرك ولم يكن اللابتوب في إطار الكاميرا فلن يسمع إلى أي صوت، ولكن بمجرد ظهور اللابتوب في إطار الكاميرا فسيستمع إلى هذه النغمة التي كنتم تستمعون إليها منذ قليل، وتفيده بأن اللابتوب يعني باتجاه الكاميرا حاليا. صار أنها ميزة جميلة يعني لمن يستكشفون أماكن جديدة مثل غرف الفنادق وأشياء كهذه الأمور التي نستكشفها لأول مرة. I'm telling them that it's a fine feature for those who would like to explore new places like hotel rooms and things like this. To be easy to locate things. Exactly, and we will constantly be adding a lot more objects to this as well. طبعا بيؤكد أنهم سيستمروا في إضافة المزيد من العناصر إلى هذه القائمة بشكل مستمر، بحيث يعني تتمكن من البحث عنها من خلال هذه الميزة. So it can also like help you, to look for a door, or to look for staircases, to look for a lift, or to look for like a dustbin around you. So all of those are also stuff that we will be adding on to this. يعني هم بصدد إضافة إمكانية التعرف على أشياء مثل الأبواب أو المصاعد أو سلات القمامة أعزكم الله، أو ما شابهها من أمور، بحيث يعني تستطيعون إيجادها بمجرد يعني تحديدها. So I noticed that you don't have a currency recognition feature yet. Not yet, but that is coming out by the end of early January. That is something that we are currently doing a development of, and we already have had some internal success with it, and we have a beta of it. So by end of January, the currency recognition will also be in place, including the local currencies. So things like stuff like your riyals and also like dirhams. Those will also be something that these glasses will be able to recognize in January. So أنا سألته قلت له يعني إذا يبدو أنكم إلى الآن ليس لديكم ميزة التعرف على العملات. قال إنهم يعني بصدد تطويرها في الوقت الحالي، وستصل إلى المستخدمين مع نهاية شهر يناير. هناك إجراء يعني اختبارات، هناك اختبارات داخلية لهذه الميزة حاليا، وهناك الكثير من النجاح معها. سيتم إطلاق نسخة تجريبية في الوقت القريب، ثم تصل إلى كافة المستخدمين للنظارة، وستتضمن كافة العملات التي قد يعني تحتاجونها مثل الريال والدرهم وما شابهها من عناصر. كله هل ممكن يشمل هذه العملات المعدنية أو صعب؟ Does this include coins or only paper currencies? Only the paper currencies for now. So the one in January will only include the paper currencies. الميزة التي ستطلق في يناير ستتضمن العملات الورقية فقط. But this does not exclude the coins from being like added in another update later on. No, sure not. Yeah. طبعا هذا لا يستثني إضافة العملات المعدنية في تحديث قادم يعني بعد إطلاق الميزة. So let's go into the call feature. What does it have? Yeah, let me just quickly explain also the find early people, which is very similar. Yes. Like to find objects.
But then what like the people will do is, as soon as it is able to detect a person in front of the camera, it will give a beep indicating that you are now looking at a person. And what you can also do is you can teach Envision like your faces of like your friends or like your family, or and as soon as a person whose a face has been like saved in Envision, if as soon as like such a person is in front of you, in addition to the beep, it is also going to speak out their name to you, so you will know exactly who is in front of you. Or if you're trying to look for a person in an office or at a, like a party, you're also able to go and look for a specific person. That could be kind of scary, you know. Imagine a sighted prince who might thought envision his face, and he came in front of me all of a sudden and he listens to his name. That would be kind of scary. anyway, طبعا الميزة التعرف على الوجوه هي بتعمل بنفس طريقة التعرف على الأشياء، بحيث يمكنك توجيه الكاميرا في أي اتجاه، وإذا التقطت أي وجه بشري فستسمع إلى النغمة المعتادة. بالإضافة إلى ذلك يمكنك أن تعلم Envision بوجوه الأشخاص الأقرباء أو الأقرباء منك، الأصدقاء والأشخاص الذين تحتك بهم بصورة مستمرة. هذا وجه فلان وهذا وجه فلان، فمجرد أن يأتي وجه هذا الشخص في إطار الكاميرا ستنطق اسمه مباشرة، بالإضافة إلى إصدار النغمة. أنا ذكرت لها أنه قد يبدو هذا الأمر مخيفا نوعا ما للشخص المبصر الذي يعني يأتي مقابلي مثلا وأنا أرتدي النظارة فيسمع اسمه مباشرة. قد يبدو هذا الأمر يعني نوعا ما مخيف، ولكن يعني بالتأكيد ميزة رائعة. Yeah. Okay. So like last functionality that I'm going to talk about is the one where you can make a call. So and, this is the call functionality? Yes, this is the call functionality. And the way it works is, with these glasses, you are now able to make a video call to a friend or a family member of yours who will have... Karthik bro, excuse me. I have just to take a break for just 1 minute only. Sure. برغد أنا بس بحتاج أروح دقيقة واحدة بس، دقيقة 60 ثانية أو إذا طيب أبو عمر تحبني أكمل بدالك؟ أنا موجود إذا تعبت ولا شيء. لا ما تعبت، بس دقيقة واحدة وأرجع. أوكي يلا تمام. طبعا نحن نرحب بالشباب الموجودين، يعطيكم الصحة والعافية. وسألتكم إن شاء الله كلها راح نعرضها بإذن الله. نحن آسفين طولنا عليكم، بس أكيد نكون مستمتعين يعني باللقاء، مستمتعين بما يتم طرحه وعرض النظارة لأول مرة باللغة العربية. وإن شاء الله راح يعني نتطرق لكل أسئلتكم. أنا أعرف في ناس عندهم اقتراحات، في ناس قاعدين يكلموني على الواتساب يقولون عندنا أسئلة. إن شاء الله كلها أسئلتكم راح يتم إيصالها للمطورين. اللي يكتب في الواتساب ترى ما أقدر أشوفها، يكتب على طول. أنا في بعض الأسئلة شفتها على الواتساب يكتب هنا، لأنه والله ما أقدر أشوفها. لأن في ناس تعرف اعتذروا وقالوا ما نقدر نكمل، طلعوا فقالوا وصلوا شغال يعني بصراحة عالي. احنا نعتذر يعني بصراحة عن الخلل اللي حاصل في الشات، لكن تم إصلاحه، وأي أحد يخرج ويدخل بيتفعل عنده الشات بشكل كامل إن شاء الله بإذن الله. الشات طيب إيش رأيك نطرح بعض الأسئلة لما رئيس ما يعود إكرامي؟ هو قال دقيقة عشان ما يعني ناخذ ما نضيع عليه وين ما وصل. إذا حب إذا خلاص موجود. أوكي. طيب أبو عبد الرحمن أنا معك مرة بطلع وبدخل، فرجعني كوهوست لو سمحت. تمام. طيب اطلع وادخل وحطني وارفع لي يدك بس. Okay, so Karthik brother, I'm back. Yes. So you will start to explore the call feature. طبعا هو الآن سيبدأ في استكشاف الميزة الرابعة وهي ميزة الاتصال. Yes. So this is a function that will allow you to make a video call from the glasses directly to a friend or a family or a member of yours. There is a new app of Envision that we have launched called Envision Ally, which is a free app that anybody can install on their phone. And when you make a video call, they're able to answer that on their phone
and they get to see a video feed of the glasses itself. So they can offer you the assistance that you need, and you have both of like a hands-free. So if you're outside with a cane and you do need to, be doing something like with your hand, but you can still have a conversation and sort of ask for assistance in a situation where the AI is not able to help you. الله. ميزة الاتصال ميزة جميلة بصراحة. في تطبيق أطلقوا أحد حلفاء Envision، يمكن لأي شخص أن ينزله أو يحمله على جواله بالمجان، وإذا قمت بإضافة يعني أحد أقاربك أو أصدقائك إلى التطبيق، إلى هذا التطبيق، يمكنك الاتصال به بالفيديو عن طريق النظارة. فبمجرد يعني أن تتصل به سيستطيع هذا الشخص أن يرى عبر التطبيق لديه صورة لما تعرضه الكاميرا الموجودة بالنظارة، وبهذا يتمكن من أن يصف لك ما يحدث أمامك أو يعني يساعدك فيما تريد من أمور، ويمكنك أيضا أن تجري معه محادثة صوتية في نفس الوقت. So that is a feature that like as of now, our end users are excited about a lot, and we actually do see a lot of people, doing like calls. They're able to shop in a supermarket when they're having a call with like their with like wife of their who can explain exactly like what are the vegetables to pick, for example. So there are a lot of very interesting use cases that we're exploring with a video calling. So in addition to the recognition of the text, the video calling is the second most used functionality of these glasses so far. طبعا بيذكر أن مستخدمي النظارة يعني متحمسين جدا أو يستخدمون هذه الميزة بشكل كبير وبشكل واسع. فمثلا يمكن للشخص الكفيف أن يقوم بالتسوق إذا كانت مثلا معه زوجته على عبر النظارة، تشرح له ما أمامه وتصف له ما يحتاج بالضبط. يذكر أيضا أنها ميزة الاتصال بالفيديو هي الميزة الثانية الأكثر استخداما في النظارة بعد ميزة التعرف على النصوص. So that is in like a nutshell all the functions of Envision. I would like to talk about two more things in addition to it. Like the first one is the fact that there is always going to be constantly updates to the app. It's only been like a month since it's been launched, but then there is already an update that is going to be coming out in this week and one update in January. So when you make a purchase of these glasses, you get updates like for free for like 2 years. So we will always be including a lot more functionality to it. And what we're also doing, maybe like I'll stop here and you can do the translation. Okay. طبعا الميزة بيذكر هنا طبعا بيقول انه هو يعني بكده يكون استعرض مزايا النظارة، ولكن يحب ان يؤكد على نقطتين في النهاية. النقطة الاولى هي انه سيتم اصدار تحديثات دورية للنظارة يضيف يعني بحيث تضيف هذه التحديثات مزايا اضافية وتحسن مزايا القائمة. فعلى سبيل المثال تم فقط إطلاق النظارة بشكل رسمي بداية هذا الشهر، وسيصدر لها تحديثين متتابعين، الأول في نهاية شهر ديسمبر وتحديث آخر في يناير. فهذا يعني أنك إذا اشتريت النظارة فستحصل على تحديثات متتابعة لمدة 2 عليها. And the other part is that we have done the development of these glasses as a platform. And what that means is that we can actually include other Android apps onto these glasses as well. And at the moment, we are in talks with other apps, like the Be My Eyes, with the cash reader. There is a lot of like navigation apps. So all of these other apps which have a complementary like functionality to what Envision offers. So all of those will also be slowly added to these glasses.
بالإضافة إلى ذلك فتم تطوير النظارة على هيئة منصة، بحيث يمكن إضافة تطبيقات أندرويد خارجية إليها. هذا يعني أنه من الممكن إضافة التطبيقات العاملة بالفعل على نظام أندرويد إلى النظارة، وسيتم إضافتها تدريجيا. فهم حاليا في محادثات مع تطبيقات مثل بي ماي آيز، كن عيوني الشهير، وتطبيق كاش ريدر للتعرف على العملات، وتطبيقات أخرى خاصة بالحركة والملاحة. يمكن إضافة كل هذه التطبيقات تدريجيا إلى النظارة إذا يعني وافقوا الشروط. And a final a thing before we open the questions, I think a part of it is that we are, as of now, before that, if anybody who's interested in making a purchase of these classes, they can go to our website, which is letsenvision.com, letsenvision.com. We'll probably share the link after the webinar with all of you, so you can actually go to the website and just directly make a purchase of these classes on your own. We are also in talks with some of the distributors in the Middle East, and as soon as we have authorized a distributor in the Middle East, they will also be able to offer things like demonstration of these classes to you. So that is also something that we are working on. But if you do want to order it right now, you can do it with the website. If you do want to get a demonstration, you might want to wait until we have a distributor in place. بالنسبة لمن يريدون طلب النظارة، يمكنهم الذهاب إلى موقع letsenvision.com، letsenvision.com، وطلب النظارة وشرائها مباشرة. أما من يريد اختبار أو تجربة النظارة فعليهم الانتظار حتى يتم التصريح أو ترخيص موزع معتمد من انفيجن للنظارة في الشرق الأوسط. حتى يتم هذا الأمر، أو إذا تم هذا الأمر فسيستطيع الموزع يعني تقديم نظارات للتجربة أو للاختبار لمن يريد اختبارها قبل شرائها. لكن من يريد الطلب يستطيع فعل ذلك عبر الموقع الإلكتروني الذي ذكر، وسيتم ما يقدر يعطينا عروض على الزوم هنا اللي حضر الزوم. Well, can you? He's asking if it's possible to give offers or promotions for those who would like to purchase the glasses for this meeting attendees. So there isn't an offer or a discount that we can offer as of now, because we just have launched the product. So there is no offer as of now, but there is one offer that we're doing at the moment, which you all can take a part in, where anybody who is an annual or a lifetime subscriber of the Envision app, they automatically enter into a raffle which will end on the 24th of December. And on the 25th of December, we will pick out one sort of a lucky winner, and whoever is the winner will actually get a pair of Envision glasses for free. So that is something that we are currently doing. So if you do want to so have a chance to win glasses of Envision for free, you should subscribe to an annual or a lifetime subscription of Envision glasses before the 24th of December. If you're already an annual or a lifetime subscriber, then your name is automatically in the draw. But then if you do want to add your name to the draw, you need to subscribe to annual or a lifetime subscription of Envision before the 24th of December. بيجيب بأنه حاليا بما أنهم يعني في بداية إطلاق النظارة لا توجد عروض للأسف على السعر للنظارة، ولكن العرض الموجود حاليا للجميع أو الذي يمكن للجميع الاشتراك فيه هو أنه سيتم يوم 25 من ديسمبر الحالي عمل سحب عشوائي لجميع المستخدمين لتطبيق انفيجن أصحاب الاشتراك السنوي واشتراك مدى الحياة. سيتم اختيار واحد منهم فقط للفوز بنظارة مجانية من نظارات انفيجن. سيحصل هذا المشترك على هذه النظارات بالمجان، وهو سيكون فائز واحد فقط بشرط أن يكون
من المستخدمين السنويين أو المشتركين السنويين أو مشتركي مدى الحياة في التطبيق Envision. فإذا كنتم ترغبون في إضافة أسمائكم إلى هذا السحب فكل ما عليكم هو الاشتراك في تطبيق Envision باشتراك سنوي أو مدى الحياة، وسيتم الإعلان عن الفائز ليلة بعد أو سيتم انتهاء التسجيل في هذا السحب العشوائي ليلة 24 من ديسمبر. So yeah, so that's basically all the like things about Envision that I wanted to convey. So if anybody has any questions to ask, I would be happy to answer them. كان هذا كل ما أريد أن أخبركم به حول Envision وحول نظارات Envision. الآن يعني سنفتح المجال لمن لديه أي سؤال يطرحه. طيب تحبون يا شباب نبدأ بالشات ولا الشات مليان فيه هنا أسئلة لو نعرضها. طيب مين يمسكون كل شات؟ أنا الشات ما ينفع يمسك واحد يا أبو رغد، لو نتعاون عليه أنا وأنت مثلا. أنا برأيي شباب ناخذ سؤال شات، سؤال باللي رافعين يديهم على أساس إنه نوازن بين الشباب. يعني حد يشوف الشات، لو فيها أسئلة مكررة خلاص ليه تاخذها، لو في أسئلة أجيب عليها بالفعل ليه تاخذها. إيه لأن أنا عندي في الآيفون يسوي كراش الشات والله. طيب أنا المشكلة إني دخلت الحين فما طلعت لي بالويندوز الأمور طيبة. طيب خلاص حاول تمر على الشات وأنا بفتح المايك على ما تشيك على الشات السؤال الأول. ويا ريت إخوان اللي الشات هنا مرصود جاهز، ما يطول. جاهز مكتوب، الشات مرصود مكتوب جاهز، كتبت الأسئلة. طيب عطنا السؤال الأول. طيب السؤال الأول التعرف على الألوان ويبدو أنه أجاب عنه وجيب عليه. الثاني طيب التعرف على العملات ويبدو أنه أيضا أجاب عنه. نعم. موزع في السعودية برضو أجيب عنه، إلى الآن ما فيش موزع، ما في موزع في الشرق الأوسط. طيب هل اشتراك مدى الحياة أو فيه اشتراك سنوي أو تمتاز بتطبيقات واشتراكات يعني في لكل تطبيق؟ سؤال حلو. So here is a question for you, Karthik, from the chat. Someone is asking about if when they purchase the glasses, do they get a lifetime subscription for all the features, or they would have to renew it sometime? No, so once you purchase Envision glasses, you get like a lifetime subscription of the Envision app included in it. So with the glasses, you get a lifetime subscription of the app as well. But for the glasses itself, the features are always working as well. No need to renew something. Exactly. So the way it works in the glasses is that the features will always work. You will also get updates of those features for a free for 2 years after your purchase, and after the second year, you will have to pay an annual fee only for the updates. That means you're still able to use all the functionalities. You just will not be able to have access to updates that will come after the first 2 years. طبعا إجابة على السؤال بيذكر أن الذي سيشتري النظارة سيحصل أيضا معها على اشتراك مدى الحياة في تطبيق Envision على الهاتف. أما بالنسبة لمزايا النظارة نفسها فستعمل أيضا مدى الحياة. سيحصل مشتري النظارة على تحديثات مجانية لمزايا النظارة لمدة 2 عام، ولكن بعد هذين العامين بعد انتهائهما سيحتاج إلى شراء اشتراك يخوله الحصول على التحديثات السنوية فقط. لكن إذا لم يكن يرغب في ذلك ستستمر المزايا لديه الموجودة على النظارة بالعمل. كل ما سيفتقده فقط هو الحصول على المزايا الجديدة التي سيتم يعني صدورها بعد نهاية 2 عام من التحديثات. واضح؟ جميل. كم قيمة النظارة وهل تتعامل مع التلفاز والحاسوب؟ What was the price of it, and does it work with the television screens and computer screens? So price is your 3,000 euros of these glasses, which in dirhams is around 13,500 dirhams. That's the price of these glasses.
with respect to a television and to computer screens, yes, it should work exactly like how the Envision app is able to work. So, like in general, it is able to work with both your television and a computer screen as well. بالنسبة لسعر النظارة فسعرها حاليا هو 3000 يورو، بالعملة الإماراتية هي 13500 درهم إماراتي تقريبا. أما بالنسبة لعملها مع شاشات الكمبيوتر والحاسوب فهي بالفعل تعمل معهما كما يعمل تطبيق Envision تماما. هل تساعد المستخدم في تخطي الحواجز والعبور في الطرقات؟ أنا أعتقد عن طريق الفيديو نعم، بس هي ما فيهاش ميزة خاصة بالنافيجيشن إلى الآن. So that's a question about if it can help users to bypass obstacles if they are walking down the streets or something like this. I responded to this that they can do this with the video calling feature, but it does not have a navigation feature so far. Yeah, no, so there isn't any inbuilt obstacle detection or a navigation feature as of yet, but we will be including that in the partnership with other apps who already have these features. So instead of having to develop everything ourselves, we can actually include other apps. Does it have a GPS sensor already built in the glasses? No, it doesn't have a GPS sensor in the glasses, but what it can do is, because it could be paired with your phone, it can actually take the GPS information from your phone. اوكي. طبعا هو يعني يزيد على ما ذكرته ان حاليا لا تحتوي النظارة على اي تطبيقات او مزايا خاصة بالحركة والتنقل، ولكن سيتم عقد شراكات مع تطبيقات يعني تقدم هذه المزايا لاحقا. سألته عما اذا كانت النظارة تحتوي على مستشعر GPS، في الوقت الحالي اكد انها لا تحتوي على مستشعر GPS، ولكن من الممكن أن تحصل على معلومات GPS من الهاتف الذي يقترن بها. هل من خطورة حول طيب الإشعاعات؟ أستاذ سامي دقيقة بس نعطي فرصة لأصحاب المايكات. So just I will ask him this question. But if so, there's a question about the medical danger concerning if it has like some problems with any rays that can come out of it. No, so it's completely secure because it has been approved by the European standards. So it has a CE mark, and it has been approved by both European standards and American standards, which means that it is actually approved to be used in such a way. And also it's manufactured by Google, so it is a like a reliable hardware. طبعا بيؤكد انها امنه بالكليه للاستخدام، وانها مرخصه وفقا للمعايير الاوروبيه وايضا وفقا للمعايير الامريكيه من السلطات الصحيه هناك، وايضا بالاضافه الى ذلك فهي مصممه وفقا لنظارات جوجل التي يعني حصلت على تراخيص كثيره في هذا الاطار، فهي امنه 100% ولا توجد منها اي خطوره. تفضل يا احمد. طيب راح ناخذ اول واحد من رافعين يدهم، بس يا ليت يا شباب الاختصار قدر الاستطاعه لو سمحتم. طيب استاذ علي الجميل. استاذ علي الجميل راح اعطيك المايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم السلام. سؤالي عن مدى جودة قراءة الخط اليدوي إذا كان واضح باللغة العربية بالنسبة للنظارة في لوحات الإعلانات وفي النصوص الورقية المكتوبة على الورق ونحوه. How accurate is the reading of handwritten text when it comes to the Arabic language concerning the boards and the papers that has like handwritten text on them? Yeah, so there isn't an easy answer for that. So it depends a lot on the way the text is written. But like in general, it's really really good. You can actually
do like a trial of this within the Envision app itself. So if you actually do a document, text, and if you take an image of a handwritten Arabic text, it will give you an output of it. So that should give you an indication of how accurate the handwritten text is. But yeah, like there is a lot of dependencies that it needs to be like a neatly written handwriting, but it is a surprisingly accurate. But yeah, like it's very hard to say that it will always have be able to like read all kinds of the handwriting. That's very difficult to say. لا أستطيع إعطائك إجابة دقيقة أو مباشرة حول هذا الأمر، ولكن كل ما أستطيع أن أذكره هو أنها دقيقة بشكل كبير، ولكن هناك عوامل تختلف وتتباين على حسب النص المكتوب وعلى حسب وضوح الخط وعلى حسب تشابكه وما شابه. لكن يمكنك التجربة عن طريق تطبيق Envision باستخدام الهاتف. يمكنك أن تقوم بالمسح الضوئي لأي نص مكتوب وترى النتيجة التي ستصدر عن التطبيق وتتحقق بنفسك من جودة هذا الأمر. يعني سيتوقف على ما سيعرضه التطبيق من نص بالنسبة للخط اليدوي المكتوب. نعم. متى ما حبيتوا يا شباب أسئلة على الشات ترى فيه إذا حبيتوا. هل يمكن أسأل سؤال آخر؟ إيه نعم تفضل، طالما المايك مفتوح استغل روح. طيب بالنسبة لاتصال النظارة بالآيفون، هل يمكن أن يكون التحكم بالنظارة من خلال الآيفون وربطها عن طريق البلوتوث؟ هي أكيد بالتأكيد. Can we control the glasses using the iPhone? As of now, like no, that's not a possibility. But we will explore that in the future. But as of now, no, it's not possible. But of course, there is a connection between the two devices, like they can exchange information for now. Yes, they can. But then if we always like have it on, then the battery drain on the glasses are like very high. So right now there isn't a continuous connection between the iPhone and the glasses. So there is intermittent connection only. But we are exploring if there is like a possibility to use low energy or like Bluetooth and still be able to operate it. But that is something that we're still doing a research into. So we don't have a solution of that as of yet. So as how long does the battery last? So on average, the use as of now, the battery would last 5 to 6 hours. And it comes with a fast charging. It has a USB-C fast charging, so you're able to charge it to 100%, like inside of an hour. So it can be like charged completely within 30 minutes? In an hour, yeah. So like in 30 minutes, it will do up to 50 to 80%, but then yeah, like in an hour, it will charge 100%. طبعا إجابة على سؤال الأخ علي، يؤكد أنه لا يوجد يعني اتصال مباشر ما بين النظارة وما بين الهاتف، ولا توجد طريقة حالية للتحكم في النظارة من خلال الهاتف، ولكن هم حاليا بصدد استكشاف هذا الأمر. سألت أنا أيضا سؤال إضافي حول عمر البطارية، قال أنها متوسط 6 ساعات، وهي بتمتاز بميزة الشحن السريع، حيث يمكن شحنها 100% في خلال ساعة، يمكن شحنها أكثر من 50% في أقل من في حوالي 30 دقيقة. طيب راح نعطي فرصة لأيضا سؤال مايك ثاني، بس برضو بأقصر وقت ممكن. عندنا الدكتور أحمد الملقي. دكتور أحمد الملقي، السلام عليكم. تفضل يا دكتور أحمد. السلام عليكم، تفضل. يعطيكم ألف عافية. مسموع صوتي؟ أبو رغد مسموع صوتك دكتور. يعطيكم ألف عافية. أنا كنت في عندي 3 أسئلة سريعات جدا. بالنسبة للعملات أنا ما فهمت، هل هي فقط للنظارة أو للإنفيجن كامل؟ بالنسبة للعملات نتمنى تكون للتطبيق كامل، أنا مش متأكد، ما فهمت تماما. السؤال الثاني،
بالنسبة ل يعني بنتمنى يكون بالتطبيق شيء اللي هو تخزين بعض الأشياء اللي بيحتاجها الكفيف دائما بحياته اليومية، بحيث لما يصورها فورا تكون موجودة أمامه. يعني يعرض له إياها مثلا لنفترض هوية شخصية، لنفترض شيء معين، أي شيء، صورة معينة يخزنها، هوية، ممكن ملابس، ممكن شيء معين، خلاص يكون عارف إيش هو. تمام. النقطة الثالثة سريعا، اللي هي في عندنا مشكلة بالمشاركة. لما بنشارك صورة من الصور، مثلا من نفترض وصلتني صورة على الواتساب بدي أشاركها على الانفيجن، يعني في خطوات طويلة إني أشاركها، أعمل مشاركة وأرجع أعمل مشاركة وأرجع أروح على الانفيجن. لو كان في طريقة سريعة، ما بعرف هاي كيف ممكن تكون، إنه تصير فورا، أو أي صورة بدي إياها أعرضها فورا على الانفيجن بدون ما أعمل كل هذه يعني الخطوات. يعطيكم ألف شكرا يا عافية. دكتور. الله يعافيك يا دكتور. So here's a can you hear me? Yeah. So here's 3 questions. Yeah. The first is concerning the currency recognition. If it will be available for the Envision app as well. For the app, we're not fully sure, because we'll be doing this in partnership with the cash or a reader. So it will definitely be on the glasses, but on the app, we are also sort of doing attempting it, but I cannot promise that as of now. بالنسبة للعملات هم بيعملوها هذه الميزة بالشراكة مع تطبيق كاش ريدر، لذلك فهي لن تكون متاحة على تطبيق الايفون في الوقت الحالي، ولكن هم ايضا بيستكشفوا امكانية اضافتها للتطبيق في المستقبل، ولكن لا يستطيع ان يعطيك وقت بخصوص متى قد يحدث ذلك. So there's another question where he's suggesting that you could add a feature in the app where you can store like information which the blind person needs, like he can take a photo of an ID card or of a credit card or something he usually uses, and then he can recognize this with the app later on. So if there is a possibility for this, or you can think of a feature like this. Okay, so you mean to store the image itself, or only the content of the image? Yes, to store an image with its description, and then when the app sees this picture, it automatically pulls out the descriptions and tell the user, yeah, this picture is described as so and so. Okay, that is already possible in a way. At least on the iOS, it is a possibility. So when you do a describe scene on the Envision app on iOS, you do get an option called a save with a description, and when you click on that option, you're actually able to add a name to that image, and that image is then saved with a description on the photos of your iPhone itself. And if you do go over that a photo with a voiceover, it will also speak out the description that you have added to it. طبعا بيقول ان هناك طريقة يعني وان كانت يعني ملتوية نوعا ما، ولكن يمكن انجاز هذا الامر عن طريق تطبيق الايفون. اذا ذهبت الى ميزة وصف المنظر او المشهد الحالي describe a scene والتقطت صورة ما، ستجد خيار يمكنك من حفظ الصورة. إذا ضغطت على حفظ الصورة فسيمكنك وضع اسم للصورة، يمكنك أن تضع الاسم المناسب وتحفظ الصورة، وعلى هذا الأساس سيتم حفظها في ألبوم الكاميرا لديك، وسيتعرف عليها التطبيق مباشرة وسيعرض لك الاسم بمجرد ظهور الصورة مرة أخرى. This is the first time for me to know that I can use this feature like this. Good tip. Absolutely good tip. Okay, so السؤال الثالث. So the third question for him is regarding sharing. There is like some issues with the sharing
like it's complicated. He's saying that it's too complicated, like to share an image to the app and then share the text back from the app to another app. So he is asking if there is like a simpler way to do this. Yeah, so we are actually going to update the way the importing of an image and all of that is going to work. So there is an update that will come out before the end of December, or like hopefully, where we're actually going to put the library on the text, a tab itself. So you will actually have access to the library immediately. And then you will actually do import and export of the text with the library itself. So you want to import an image or a PDF or any file, you can do import it directly into a library. And you can also export it directly from there. So that will actually make the whole flow, like a lot sort of simpler than the way it is right now. طبعا بيقول انه في نهاية هذا الشهر سيصدر تحديث سيضع عنصر المكتبة في تبويبة النص، وستتمكن من الوصول إلى النصوص التي تصدرها وتستوردها من وإلى التطبيق بسرعة، وستتمكن من خلال هذا التعديل سيجعل من عملية مشاركة النصوص من التطبيق إلى التطبيقات الأخرى أكثر سلاسة وأكثر سهولة. طيب لو في أسئلة أخرى؟ تفضل يا عبد المجيد، أعطيتك المايك. السلام عليكم. هلا، عليك السلام. عندي تفضل. عليك اقتراح. السلام. أدرك سؤالك. تفضل. عندي اقتراح. سؤال. أول شيء الاقتراح إنه يكون في خيار في الإعدادات، في شاشة الإعدادات، إنه إني أعطل الترجمة التلقائية عند المشاركة. أنا لما أقوم بالمشاركة يترجم النص تلقائيا. أنا أبغى يعني لما أعطل هذا الخيار، لما أعطل هذا الخيار يظهر زر في الأسفل للترجمة، يعني أترجمه يعني يدويا أفضل يعني عند المشاركة. السؤال كيف أغير لغة النظارة؟ So he has a suggestion that is to put an option that allows disabling translation when sharing text from the app, because the text is automatically translated when you are about to share it from the app. So he is asking if it is possible to add a way to disable automatic translation for texts. There is no automatic translation of text actually. So whatever is the text it is saved in the format of what the text already is. So there is no automatic translation of the text actually. بيقول انه اصلا ما فيش التطبيق، ما فيهوش ميزه، هو ما بيترجمش النصوص تلقائيه، وهو بيتم مشاركه النص على الطريقه التي تم حفظه بها. He's asking about how to change the language in the glasses. In the glasses, yeah, you can do it very easily in the glasses. If you go to like settings of the glasses, you can actually select a language of it. So if I do have the glasses, I can just go to device settings and I can adjust the language of it there. So yeah, like you can do it within the glasses itself. نعم طبعا يمكنك الذهاب إلى الإعدادات، عنصر الإعدادات، ومن ثم اختيار عنصر تغيير اللغة، وستتمكن من عرض قائمة باللغات لتتمكن من تغييرها على حسب ما ترغب به. نعم. عندك سؤال في الشات يا أستاذ سامي ولا أخذ اللي عندهم مايك؟ السلام عليكم. الشات الصوت واضح يا؟ ايوه تفضل واضح الصوت. طيب دقيقة بس. طيب في سؤال على الشات يا شباب يقول هل يمكن ان نحن نستعمل النظارة بشكل مستقل؟ وسؤال ثاني يطلب تسجيل المحاضرة. تسجيل ان شاء الله راح يكون موجود على قناة خبراء التقنية في اليوتيوب بإذن الله خلال ال 24 ساعة القادمة إن شاء الله. يعني بإذن الله نحاول الليلة، إذا ما قدرنا بكرة بإذن الله.
So here's a question: can we use the glasses independently from the iPhone? Yes, you can. So you only require the phone for a few things. Like you need it in the very beginning to do like a pairing of the glasses to your phone. You need it to in the beginning to connect it to your like Wi-Fi or to the hotspot or like with your phone. And then you do need it for your like some functions, like if you want to add somebody as an Envision Ally to give them a call, or if you want to teach a face of a friend or a family to the Envision. So only for stuff like that you need the Envision app. But for the everyday use, if you want to recognize text, you want to get a description of a scene, all of those are independent of the app, and you don't need to have a phone around for those features. بيقول إن معظم وظائف النظارة لا تحتاج أصلا فيها إلى الاتصال بالهاتف، يمكنك استخدامها بشكل مستقل. كل ما تحتاج الهاتف فيه فقط هي بعض الوظائف الأساسية، مثل يعني تثبيت أو تفعيل النظارة لأول مرة وإقرانها مع الهاتف، مثل توصيلها بالواي فاي أو بالهوت سبوت، وبعض الوظائف الأخرى مثل مشاركة أو إرسال النص الذي تم التعرف إليه إلى تطبيق الهاتف. لكن معظم وظائف النظارة لا تتطلب الهاتف إطلاقا. طيب في سؤال ثاني على الشات، طبعا في سؤال تمت الإجابة عليه، يقول إن النظارة تحتاج إنترنت، فتمت الإجابة عليه. في سؤال ثاني يقول إن التطبيق في بعض الأحيان يطلع الكلمات معكوسة. The app sometimes like when it recognizes text, the result comes in a form of reversed words, understandable words. So what could be the reason for this? This could be happening for like a lot of different reasons. It could be that the text is not in like a simple like font, whether if it is a stylish like font that is difficult for the AI to recognize. It could be because of that. It could be because sort of stuff like the ambient light isn't enough. There could be a lot of different reasons why this could be happening. هناك عوامل كثيرة يعني قد تكون متسببة في هذا الأمر. يرجع مثلا بعضها إلى يعني عدم وجود إضاءة كافية، أو إلى أن النص مكتوب بصورة زخرفية يعني تمنعه من أنه يتم التعرف عليه بشكل ناجح، أو إلى أن وضع التصوير نفسه لم يكن مناسب. هناك عوامل كثيرة يعني قد تؤثر على النتيجة الواردة من التعرف الضوئي. هاي شباب أواصل أسئلة ولا؟ تفضل يا دكتور أحمد الأخضر، أنا أعطيته المايك. دكتور أحمد الأخضر تفضل. السلام عليكم. محمد هلا أبو زايد، تترجم أنت سؤال أحمد الأخضر معلش؟ وأحمد الأخضر معنا أونلاين، هو بيسأل. معك نعم، يعطيكم العافية. سامعيني؟ تفضل صوتك واضح. مسموع، تفضل. يعطيكم العافية. اقتراح، عفوا ملاحظة وبعض الاقتراحات السريعة بس. الملاحظة اللي عندي إن لما بستخدم أنا تطبيق الانفيجن في السكان باركود، لما بفعل أنا السكان باركود ما بيعطيني علامة حتى أعرف إنه مفعل أو مش مفعل. في تفعيله لأول مرة أكيد بكون شغال، لكن في حالة إني لغيته أو رجعته ما بيعطيني علامة. فأرجو إضافة هذه بس زي ما وضح لك إنه واضحة الفكرة. هذه بس الملاحظة. الاقتراح اللي عندي برضو بالسكان باركود، أنا لما بقرب الباركود ليقرأه بيعطيني نغمات حسب حدتها، بعرف إني اقتربت أوتوماتيك لوحده بتعرف على الباركود. اقتراحي أنا إنه لما في النظارة لما بعمل القراءة الفورية للنص بيعطيني نفس الخيار إنه بحدة النغمات متعددة، إنه لوحده أوتوماتيك يلتقط الصورة، يعني ما ينتظرني أنا ألتقط الصورة بشكل يدوي. إنه مثل ما بعمل هو أوتوماتيك ريد للباركود يعمل يأخذ الصورة بشكل أوتوماتيك في حال كان قريب. هذا موجود لما تسوي مس ضوئي سواء متعدد أو الورقة، موجود.
موجود. يعني انا ما سمعت انه بقول انه التقط صوره. لا هذا في القراءه الفوريه. بالضبط. الاقتراح كمان انه السكان باركود اذا بنضاف على الكاميرا على النظاره عفوا. طيب تمام، شكرا لك. شكرا. برضو اسمح لي برضو في موضوع انه النظاره تتلقى اوامر صوتيه، هل ممكن انه يكون في تعاون بحيث انه ياخذ الاوامر الصوتيه باستخدام السيري او الجوجل اسيستنت؟ تمام، يعطيك العافيه، شكرا لك. زيدك يا رب. مع السلامه. So he's asking about if it's possible to use the assistant features like Siri or Google Assistant with the glasses. So as of now, like no, that's not a possibility. We have asked like Google if it's possible to include the Google Assistant app within the glasses. We're also talking about same thing with Amazon Alexa. But yeah, that is not something that we can implement in the short term, but it's definitely something that we do want to integrate in the long term. طبعا بيؤكد ان هو ده حاليا غير ممكن، ولكن شيء هم بالتأكيد يحبوا يضيفوه. هيحاولوا يتواصلوا مع جوجل او هيحاولوا يتواصلوا مع امازون ليشوفوا لو في ممكن لادماج امازون اليكسا او جوجل اسيستنت مع النظاره. يعني بيقولوا دي حاجه ان هم يحبوا انها تكون موجوده، ولكن في الوقت الحالي غير متاحه. تمام. مزيد من الاسئله ولا؟ طيب ابراهيم الدميري، يا ريت يا اخوان كل واحد سؤال واحد عشان الوقت، لانه داركنا الوقت. تفضل ابراهيم. ابراهيم معانا؟ خلاص لا مش معانا ابراهيم. اللي بعده. طيب عندك شيء برغد ولا اطرح سؤال من هنا؟ تفضل. لنا سؤال من الشات. زين، هذا السؤال يقول بالنسبه تفضل. هلا. سؤالي انه كيف احدث النظاره؟ تمام. So how is it updated? How the glasses are being updated? How the updates are pushed out? The updates happen over the internet. So as soon as an update is available, you will get a notification on your phone saying that an update is available, and you can like easily just update the glasses directly from the glasses itself. طبعا بمجرد وجود تحديث ستحصل على إشعار عبر النظارة بأن هناك تحديث متوفر وستتمكن من تحميله بصورة سلسة وسريعة. طيب في سؤال هنا يا أبو عمر يقول بالنسبة للمكتبة حاليا إذا تم معالجة كتاب مثلا صفحاته كثيرة، فإذا وقفت القراءة ورجعت يرجعني من أول شيء، هل في طريقة أنهم يحطونه مثلا كعلامة مرجعية أو أن التطبيق يتذكر أنا وين عرفت، ويقول لك أن بعض الأحيان أسوي يقول لك اني اعالج. Is there a way to save position in the library when I'm reading a book? Because when they scan a large book and they like halfway through it and they close the app and come back to it, it starts from the beginning. So is there a way like to add a feature in the future where the library remembers the lost position, or like a bookmarking feature where they can bookmark the lost position? Yes, so there is a plan to add a bookmark like feature to the library also. So now that we have built out the library, we are going to start adding a bookmark your feature as well. It should be coming out sometime like in February. That's when the development like is planned for. But yeah, there is a plan to develop a bookmark feature already. في خطة لتطوير ميزة العلامات المرجعية بالفعل، ويعني ستصل إلى المستخدمين يعني قريبا، ولكن هو لا يستطيع تحديد الوقت بالضبط، لكن في خطة أكيدة لإضافة ميزة العلامات المرجعية إلى الكتب في المكتبة. نعم. طيب حمد علي تفضل سريعا. حامد معنا؟ حامد علي أو حمد علي.
خلاص طيب عشان نروح اللي الوقت بعده. برضه احنا متفقين معاه على ساعتين ولا ايه؟ محمد عبد العزيز السلام تفضل. عليكم. السلام عليكم. هلا عليكم السلام. تفضل. سؤالي بارك الله فيك، بالنسبة للمزايا الموجودة في النظارة، هل هي نفسها هي موجودة بالتطبيق أو في حاجات موجودة بالتطبيق غير موجودة بالنظارة والعكس؟ طيب تمام، شكرا لك، يعطيك العافية. Will there be any advantages for the glasses over the app? Yeah, I think the biggest advantages are, from a usability standpoint. The glasses are a lot more easier to use. You don't have to be holding a phone in your hand, especially when you're out and about. You have a cane or like a dog in a hand already, so you do sort of have all of your like your hand free. So it is mainly a usability improvement, and also some of the new functionalities that we'll be adding to the glasses, like the ability to make a video call, the ability to have other apps included in the glasses. All of those are the things that actually sort of offer a much more enhanced of usability function in addition to the glasses. So there are a few things for which the app is going to be a better thing. So if you want to read a document, for example, it's easier to take pictures from the app. But then if you do want to like be out and about, and if you want to be reading something when you're on the move, or if you're at the office, then our glasses are like a better من ناحية المزايا لا يوجد فرق، ولكن من ناحية الاستخدام النظارة يعني قد تبدو أسهل وأكثر سلاسة في الاستخدام عندما يكون الشخص يعني متحركا في الحياة العامة، بحيث أنه لا يعني يلزمك أن تمسك الهاتف بيديك، ولا يلزمك أيضا أن يعني تحاول أن تثبت الصورة بشكل معين، بل أنت ترتدي النظارة هي تلتقط لك الصور على حسب ما تحتاج. أيضا النظارة تكون أنسب في المواقف الحياتية التي تتطلب قراءة نصوص قصيرة أو إجراء مكالمات الفيديو وما شابه، لكن قد يكون الهاتف أكثر عملية في حالة ما إذا أردت أن يعني تقوم بعمل مسح ضوئي لمستند كبير أو ما شابه. باقي لنا 12 دقيقة كذا ناخذ في سؤال برغد على الشات يقول بالنسبة للتشكيل، هل في خطة أنهم يدعمون موضوع التشكيل باللغة العربية ولا لا؟ سؤال ممتاز. Is there a plan to support or to add support for the diacritic marks, the Arabic diacritic marks, these signs that are being added to the characters, like short vowels? These are currently recognized. Yeah, so that is something that we're doing like a research into. That is a complicated problem actually for us to be able to solve, because we have been unable to find a database that is that's available for such scripts. So that is an ongoing like research that Envision is doing, where we are trying to look for a better. هذا أمر معقد. هذا أمر معقد بالنسبة لنا جدا. حاليا لا يوجد يعني لدينا قاعدة بيانات توضح لنا كيفية استخدام هذه العلامات عبر مختلف الخطوط، لذا فهو أمر معقد، ولكنه مجهود بحثي مستمر. نحن دائما نبحث عن حلول لهذه المشكلة، لكن في الوقت الحالي يبدو أن الموضوع يعني غير ممكن. أرقام، أسأل عن أرقام لأنه فيها مشكلة. أرقام توي فاتح المايك أبغى أتكلم عن الأرقام. What about the Arabic numbers? There is like a problem with them as well. Yeah, it is a similar I would say a problem actually, that all sort of your data set that we have available for the Arabic text, they're not able to recognize Arabic symbols and Arabic numbers. So that is a problem that you're running into, and that is a problem that almost all OCR softwares are you're running into. But we are definitely on a lookout to see if we can improve and we can add a better database. But yeah, we cannot make a promise of any of that at the moment.
let's be hopeful. So طبعا بيقول ان هو برضه دي يعني الارقام العربيه خاضعه لنفس المشكله للاسف، ان ما فيش قاعده بيانات توضح استخدامها، وان هذه المشكله يعني بتعاني منها كل محركات التعرف الضوئي على الحروف المتاحه. ويعني كما ذكر وكرر انهم يعني مجهود بحثي مستمر للعثور على حل لهذه الإشكالية، ويتمنى أن يقدموا لها حلا قريبا. محمد عبد العزيز. زين قبل أحمد في اللي هو مستند اللي تكلموا عنه الشباب من فترة خاص بالأرقام. يقولون أن ضبطوا في جانب معين فصار الانفيجن أموره طيبة مع الأرقام. ما أدري يمكن أبو خمس عنده يعني خبرة أكثر أو موضوع أكثر أو أبو عمر ما يتعلق بمسألة الأرقام إذا كانت بالأرقام الهندية أو ما يعرف بالأرقام العربية فهي غير مقروءة. لو استبدلت بالأرقام الإنجليزية يعني يصير الانفيجن إذا شاف رقم الأربعة بالهندي أو بالعربي سمي ما شئت في النهاية هو واحد، يحوله على طول إلى الأربعة الإنجليزية ويقرأ 4. فهذا المستند اللي انتشر قبل فترة، ولما عدلنا صار الانفيجن يقرأ ب يعني كفاءة عالية. فلو يتاح الموضوع هذا أنا مش عارف طريقة عمله، مش عارف أسأل السؤال ده بصراحة، يعني مش عارف إيه الفكرة، إيه هو المستند عبارة عن إيه؟ أرقام استبدل شكل الأرقام في الفويس أوفر، ثلاثة الأرقام العربية بثلاثة الإنجليزية. فهم يقول لك لو في الفويس أوفر لو ايوه، لان الفويس اوفر ما يتعرف، هو يترجم الارقام على شكل خط معين، الفويس اوفر ما يقدر يشوفه. يعني هو يتعرف على الرقم بس الفويس اوفر ما يشوفه، لانه نوع خط الرقم ما يقرا الفويس اوفر اللي هو So they have created something like they trick voice over into thinking that the Arabic numbers are Roman numbers or Latin numbers, where they replace the Arabic numbers with Latin numbers, so that whenever a number is being recognized by the Envision app and this number is an Arabic number, it automatically switches it to a Latin number. So they are suggesting that if you could do this same trick to the app itself, where it automatically replaces any Arabic number with its corresponding Latin number, it could be helpful. Okay, no, that's a very good suggestion actually. Okay, so if we automatically replace all the Arabic numbers to English to like Latin numbers, that itself would be helpful. Yes, they say so. Okay. هو بيقول ان هو دون الاقتراح، يعني خد الاقتراح، عجبه الاقتراح جدا، وبيقول اذا كان هو امر مساعد، امر هيساعدكم فيقدروا يعملوه. تمام. طيب محمد عبد العزيز انتظر كثير، تفضل محمد عبد العزيز. حياك يا شيخ محمد. منتظر مسكين كثير والله. مفتوح المايك، تفضل، مفتوح عندك المايك ترى. يا محمد ماشي. طب اللي بعد محمد، في أسئلة في الشات؟ لا الشات حاليا ما في شيء، بس ممكن تطرح عليه ابو عمر موضوع الويندوز. هل هم عندهم توجه في المستقبل يوسف انهم يسوون تطبيق للويندوز بعد ما يخلص يوسف؟ ها عندهم توجه لايه؟ انهم يسوون تطبيق على الويندوز انفيجن بس للويندوز. السلام عليكم. سلام. تفضل على السريع لو سمحت. تفضل يوسف، اسمعك، تفضل. بصراحة أنا محمد عبد العزيز. تفضل. بصراحة أستاذ أحمد سهلي، أنا من بعد التحديث الأخير لتطبيق انفيجن، أنا من بعد التحديث الأخير لتطبيق انفيجن أنا عندي جهازين، أعاني من مشكلة على الجهاز من الأجهزة هذه، إنه الانفيجن ما بيشتغل مع محرك سمارت فويس، ما بعرف شو السبب. هو مستحيل، انا اصلا محرك سمارت فويس ده محرك غير قانوني، انا مستحيل هقول له السؤال ده بصراحه. وسؤال ثاني لو سمحت، سؤال ثاني ما بعرف اذا تمت الاجابه عليه ام لا، ولكن هل النظاره بالتعرف على النصوص العربيه تحتاج انترنت ام لا؟
So does Arabic text recognition on the glasses requires active internet connection? Yes, as of now, the Arabic recognition happens online, so it would require internet connection. نعم، التعرف على النصوص العربية سيتطلب اتصال بالإنترنت لأنه بيحدث أونلاين. التعرف على اللغة العربية بيحدث أونلاين. طيب محمد الجميلي، تفضل يا محمد. محمد الجميلي. ابو رغد في عندنا بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تفضل سريع. عندي ان شاء الله سؤالين. السؤال الاول مساله الشراء، لانه الشراء احنا عندنا في العراق كثير بطاقات ما مدعومه، فما هي البطاقات المدعومه في الشراء عبر الانترنت؟ يعني هل ماستر كارت مدعوم؟ والسؤال الثاني انه العرض هذا يعني النظاره المجانيه بيستفيد من المشتركين الجدد ولا المشتركين السابقين بيشملهم؟ شكرا لكم. شكرا، يعطيك العافيه. So for what are the payment types that are supported on the website for those who would like to purchase directly from the website? So on a website you can pay with a credit card or a debit card, or you can pay with like PayPal. So these are تقدر تدفع الكريدت كارد والباي بال بالفيزا والماستر كارد وبأي شيء. What about the raffle draw? Does it include the existing users or it only include the new users? It includes existing the annual and a lifetime subscribers also. So if you're already an annual or a lifetime subscribers, your name is already in the raffle. And if you do subscribe to Envision annual or a lifetime subscription before the 24th of December, then your name is also added into the raffle. يشمل كافة المشتركين الموجودين حاليا طالما هو عنده اشتراك سنوي أو مدى الحياة، وأيضا يشمل المشتركين الجدد حتى 24 من ديسمبر. ممتاز. تفضل محمد، الشات اللي عندك شات؟ طيب ولا؟ بالنسبه للشات الاسئله قاعده تتكرر يا جماعه، اللي ما له حق او ما دخل من اول ما عليه امر يسمع المحاضره بعدين، لان احنا مستحيل نطرح اسئله مكرره. طيب. تمت الاجابه عليها. في عندك طيب. يا ابو رغد عندك سليمان القسيمي بعد رافع يده اذا بتوصل له بعدين. طيب في هنا نيمار اظن اسمه من زمان هو رافع يده. تفضل نيمار او نيلمار او شيء، تفضل معلش. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تفضل. السلام. بدي أسأل شو هي لغة البرمجة اللي معمول فيها تطبيق انفيجن، وهل في بالمستقبل الجلاسز يعني تطبيق للويندوز التطبيق نفسه؟ طيب what's the language programming which the Envision app is developed on? عفوا. Programming is a bunch of different like languages actually. So a lot of the AI and the machine learning stuff happens with a Python and C++. So that's how a lot of the backend is built with like Python and C++. But a front end, a development on iOS happens with Swift, and on Android happens with Java. So that's what we use, and there is a few more things that we also use, but yeah, these are like the main languages that we work. Do you plan to have an Envision app for Windows? No, we don't have a plan to have an Envision app for like Windows in the short term, but like what we do have a plan is to make a web also like version of Envision app, where you're able to open it on a browser on a PC or like a laptop, and also able to use Envision on the computer. بالنسبة للسؤال إذا كانوا بينوا عمل تطبيق على الويندوز، هم لا ينووا بالتأكيد ان هم في الوقت الحالي ان هم يكون لهم تطبيق على ويندوز، ولكن بينووا ان هم يعملوا تطبيق ويب على صفحة انترنت من خلالها تقدر تستخدم الخدمات الخاصة بإنفيجن وتقدر توصل لها من اي منصة.
سليمان تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. تفضل. لي حاجة بسيطة تخص عملية اسكان لمستندات PDF. ما أعرف أنه كان بالإمكان أنه يصير لو كان المستند عبارة يحتوي على نصوص عادية ليست صور، أنه يقوم باستخراج هذه النصوص كما هي ويقوم بعملية اسكان للصور فقط داخل هذا المستند. هذا يمكن سيقلل عملية مسألة الخطأ داخل المستندات اللي هي أساساً فيها نص جاهز، يعني لا يحتاج إلى عملية سكان. He's asking about the text PDFs. في أي سؤال ثاني يا سليمان؟ أوكي. أقول إنه لو كان لا بقول لك في سؤال غيره. أحسنت. شكراً. في سؤال غيره ولا لا؟ أوكي. لا خلاص. Okay, so he's asking about the PDFs that have text on them, like not an image PDF, it's text PDF. So is there a possibility for the app to directly extract the text from these PDFs, the already ready text, and only scan the images that can be found on these PDFs? He's saying that this will greatly reduce the time of scanning or recognition and will improve the quality as well. Yeah. No, so we actually have attempted like that, where if we are able to isolate elements in a PDF as the text separately and images separately, and it's not as easy to do actually when it comes to executing such a thing. So we did experiment a lot when we were actually looking at import a PDF function, if we can actually differentiate between an image PDF and a text PDF, and do exactly what you are suggesting. But yeah, it was very difficult to do, so we only chose not to do it. So بيذكر إنه هم بالفعل حاولوا إن هم يعزلوا العناصر في ملف PDF عن بعضها، وإن هم يقسموه إلى نصوص وصور، ولكن الأمر لم يكن بالسهولة المتصورة إطلاقا. لذلك هم اتجهوا إلى الاتجاه المتبع حاليا. لم يكن بالسهل عليهم أبدا إنه يقسم PDF، خصوصا ان العناصر بتتفاوت من صفحه لصفحه، فلذلك كان يعني عليهم انهم يتبعوا النمط المستخدم حاليا. اخر 4 دقائق عندنا. تفضل يا ايفون. اعتقد تفضل عبد العزيز خواجه. اسف تفضل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يعطيكم العافيه على سؤالي. هو انا لما اسوي معالجه لاي مستند اشاركه الانفيجن، لازم اطلع من التطبيق وارد ادخله عشان انه يقرا لي المستند هذا، فهل سيتم حل هذه المشكله في التحديثات القادمه؟ هي موجوده المشكله دي اصلا؟ انا عندي تستوي، يعني لما اشارك اي مستند لازم اطلع من التطبيق وارد ادخل مره ثانيه عشان نبدل التطبيقات عشان يقرا لي المستند هذا، ما يقرا لي على طول. قصده لما يكون التطبيق مش مفتوح في الخلفيه من قبل ويسوي مشاركه، احيانا ما يجيب قراءه المستند، لازم يفتح التطبيق من جديد. واضحه؟ sometimes you have to exit the app and open it again from the app switcher in order to access the functionality of reading text. So this is like a bug that he's talking about. هي تصير غالبا ابو عمر اذا شاركت صوره مثلا من خارج التطبيق واصلا كان التطبيق مسكر من بدل التطبيقات. نعم. فيدخلك على القائمه الرئيسيه، يعني يطلع لك قراءه نص وكذا، فانت لازم تروح تفتح التطبيق من بدل التطبيقات وبعدين ترجع تشارك الصوره مره ثانيه او تدخل عليها عشان يقرا لك اياها. So this happens if the app is not already open, if it's already closed from the app switcher, and you wanted to share a picture, then it opens to the main menu of the app, not to the result, the scanning result. So you have to exit the app again and go back to your image and share it another time where you can see the results. Okay, and is this happening on Android or iOS? Android or iOS? iOS. Okay, I'm not sure why that is happening. That is definitely a bug. I have made a note of it. I will be passing it on to my engineers, and I will make sure that they. We can file a bug report about this. No problem.
I will try to reproduce this and send you a bug report later. Yes, thank you so much. طيب آخر سؤال معلش نعتذر من الباقيين الوقت طويل. تفضل ايفون تفضل. يوسف حسين يا كان قبل الاستاذ عبد العزيز ما فتح المايك، اعطيناه ما فتح. تفضل ايفون. طيب يوسف اعطيه اخر فرصة. تفضل يوسف. ابو حمزة. السلام عليكم. ابو حمزة. السلام عليكم. الو تفضل يا طيب. اهلا وسهلا. عليك السلام والرحمه. سريعا. فيه مساله في الايفون لما نشارك صوره مع الانفيجن نريد اضافه كوبي تكست، يعني ننسخ النص وفي حفظ الصوره فقط. ونقطه اخرى الاهتمام بالصفحات الاولى للكتاب تكون ملخبطه. ونقطه ثالثه واخيره جزاكم الله خيرا، وهي اننا في البي دي اف ملف البي دي اف يعطوننا مثلا بدايه من ونهايه الى، مثلا نريد ان يعني نحول 5 صفحات. واضح. بدايه من ونهايه الى. هم وضعوا بدايه من فقط ولم يضعوا نهايه الى. شكرا. واضح. شكرا. So he's asking two questions or two feature requests. The first is to add a copy text button to the text recognition result. When we scan an image, there is a save image button, but he's suggesting to add another button to copy the recognized text to the clipboard. Okay. The other one is when you open a PDF inside the app, you're asked to start where you're asked to specify where to start the recognition. From which page to start the recognition. He is also suggesting to add another combo box to specify where the recognition should end. For example, if he would like to scan only 5 pages from the middle of the book, he can only specify from page 4 until page 9, for example, so that they can have like a from and to box as well. Got it. No, that's a really good idea. Like I made a note of it. Yeah, I will definitely look into it. دون ملاحظة بالموضوع وسيتم إن شاء الله النظر فيه. ايفون فاتح المايك، نسمح له. تفضل ايفون. طيب خلاص. Karthik, yes. It has been a long marathon with you today. We took a lot of time. We're so grateful for all the valuable information you shared with us today. That has been an amazing session, a wonderful experience, and a great information to know. We thank you very much for your time and for your effort and for all what you generally do for the blind community across the world. Seriously, the Envision app has made a difference. It changed the lives of many, and I'm speaking not as a compliment, but I really feel the effect of this app, especially here in the Arab world, since it is the first and the only app that does text recognition in the Arabic language reliably. I would like to extend our gratitude and to pass the greetings of my colleagues here around to you and to your teammates, and we look forward to talking to you again and so many successes in the future. Yeah, I really appreciate all of you spending the evening, sort of listening to me, and like all of our team that is here at Envision is very grateful. This is like the work that all of us have been focused on. So we are very like happy to hear that it is actually having some impact. And this is only the beginning. There is like a lot more in store that will be coming out in 2021. So we're very excited, and like we hope you guys are going to continue supporting us. And I would appreciate if you could share the links of the app and the website with all the participants afterwards. That would be very helpful. And I wish you all
happy holidays and happy a new year that's coming up. Thank you mate. Happy New Year. Alright. طبعا انا شكرته في الحقيقه وقلت له ان احنا سعداء جدا بتواجده معنا في هذا المساء وبكل المعلومات القيمه اللي شاركها معنا وبصبره وتحمله الاجابه على كل هذه الاسئله ويعني اكدت لي ان يعني تطبيق انفيجن في الحقيقه يعني من التطبيقات التي احدثت فارق كبير في حياة المكفوفين خصوصا المكفوفين العرب باعتباره انه هو التطبيق الوحيد اللي بيقدم تحويل دقيق او يعني تحويل مقبول للنصوص العربية فيما يتعلق بالتعرف على النصوص. شكرت على كل مجهوداتهم وعلى كل ما يعني يقدموه وسيقدموه لخدمة مجتمع المكفوفين وهو الرد بالمثل ويرحب بتواجدكم جميعا وشكركم على الاستماع وعلى الإنصات وعلى التواجد في هذه الأمسية وبس بيؤكد على انه رغبته في انكم تشاركوا جميعا روابط التطبيق وروابط شراء النظارة او الموقع الخاص ب letsenvision.com لمن يرغب في الاطلاع على مزيد من المعلومات او الاشتراك في التطبيق وما شابه من امور. أنا بدوري أيضا أشكر كل من تواجد معنا وأعتذر لمن لم نستطع أن نتمكن من أخذ أسئلته وأيضا أضيف الشكر لأخوي سامي على استضافة اليوم في الروم الخاصية الله يعطيه العافية. وحنا في خبراء التقنية الهدف أنه نعرض للناس أحدث التقنيات ونحاول نوصلكم للقائمين على كل تطبيق بعينه حتى تستطيعوا أن توصلوا أصواتكم واقتراحاتكم وآرائكم ومشاكلكم ونتمنى دائما أن نكون على العهد والوعد بتلبية طلباتكم وأن نكون دائما معاكم إن شاء الله في أفضل حال أنتم ومن يعز عليكم. شكرا لكم.